Maleifua mai Samoa, maleifuaga lelei Ausetalia i lenei taeao fou, taeao manuia Niu Sila ma Amerika ma nisi tafa o le lalolagi o lo o maimoa mai ai le mamalu o si o tatou atunuu faapelepele o Samoa. Taeao manino le taeao totoa, le taeao matagofie o le aso lulu, aso mulimuli o lenei masina o Aukuso 31, 2022, ua faaopoopo e le Atua i le soifua o le mamalu o le atunuu aemaise foi so matou ola. Malo le soifua manuia i le suisuga i auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai. Agaga faaaloalo e faatalofa i le faafeagaiga i le Maota Samoa, viiga o le Atua, lau Susuga Esau Asora Viena Leaana ma le faletua ia Upulasi, lau Susuga i le Toeaina, Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa, Soofaatasi Reverend Sione Tauleota, Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vae Amosa. Pastor Soliga Solofa ma le faletua ia Faavae, Susuga i le Toeaina, e Ekalesia EFKS Tutoatasi, Rev. Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina Pinono Tausaga. Susuga i le Faafeagaiga ia Rev. Faaumuumu Poleka ma le faletua ia Natia Vaioa Poleka. Susuga i le Toeaina, le Ekalesia o Samaria Agalelei, Pastor Mataia Mika Mataia ma le faletua ia Victoria, Pastor Tauloli ma le faletua ia Eilini e le Ekalesia IOG, Pastor Ainuu Muliaga Avii Savainaea ma le faletua ia Saipeti o le Ekalesia Emanuelu, Pastor Sagale Tuilaepa ma le faletua ia Faiupu o le Ekalesia IOG, paia o aiga ma tama o tama ma o latou aiga, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, aemaise le tapuaiga a si o tatou motu mai Sasae ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio o Faatui, Tootoo o Faleula, le Laau na Amotasi ma upu ia te oe le Motusa, talofa, talofa, talofa lava. Agaga faaaloalo e faafeiloai foi i le maleifua mai le Ao Mamalu o si o tatou Malo faapelepele o Samoa, lau Afioga Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II, faapea foi ma lou Masiofo. Afioga i le Taitai Sili, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Naioti Aiono Dr. Sailele Malielegaoi, ia aemaise foi o le faletua ia ma sui usufono uma o le HRPP faapea foi ma le HRPP supporter, malo lava le galulue. Le faatalofa faaaloalo foi i lau Afioga Polofesa Dr. Afualo Luagalau Wood Salele, le faletua aemaise o tupu ma ee o le atunuu o lo o lagolagoina le Vaega Faaupufai a le Tautua Samoa. Tapuaiga a le ao sinasina si o tatou atunuu e le faagaloina, malo le tapuai, malo foi le onosai i le soifua matua o lo o feagai pea ma outou i le aso ma le taeao. Le tapuaiga a le Afioga i le Usoalii, lau Susuga Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, fetalaiga ia Matamua Faalia ma le tausi ia Jacinta, Sailivao ma le faletua ia Peresetene. Ua le toe maua mai lava se tala ia Sailivao, pea foi le faletua po o Malolosi po o... Ia aemaise foi le tina matua ia Ailini Tipa Ropeti, Viliamu Siliva ma le faletua ia Suega, Miti Edward Aolele Matapula, Therese Lemusu Muaululelei Leota ma le aiga, Saipele Kome ma le faletua ia Anofale, Telesia Sekolatika, malo lava le soifua manuia Telesia, pea foi Silia Laei Okene ma le faletua ia Lelovi. Faletua ia Asovale ma le nofo a alo. Paliitele Muagututia Punaolo Tago, malo soifua manuia Palii, pea foi ia Siliua Vaasila. Tama matua ia Vaasili Ifiti, Fulisia i Nuetele, Ili Faasootau ma le faletua ia Matau. Tama matua ia Alofipo ma le faletua ia Viena. Faletagoae Swan ma le faletua ia Feaotaito Swan. Tina ia Sofia Muipu, Manuali ia Sofa, Tauvo Rivo, Pitone, Tauvo Esekia, Taatiti Moki, ia aemaise foi le fetalaiga ia Mati Malagaoma, fetalaiga ia Asiata Gaia ma le tausi, Lori, pea foi Pina Tauiliili Tiso, Tausini ma le faletua ia Upu, Faanaea, Upu o le Vavau Aii ma le faletua ia Faamaluaii. Good morning Maria Agiao, pea foi Vaitovi Filemoni ma le aiga. Motu Elia, Susuga ia Fatialofa Pouvi, Fatialofa ma le faletua ia Seiuli Faleula Fatialofa. Susuga ia Vui Niko Lauofo ma le faletua ia Moli, good morning Moli. Pea foi Fafagu Lealamisa, Paula Banks, Solomona Solomona, Faiupu Tuilaepa, Pule Lealofi, malo soifua manuia i lenei taeao i lau Susuga Felise Tautolo, pea foi ma le faletua ma le nofo a alo, Afioga Laufili Arona Faigafa ma le faletua ma le nofo a alo, pea foi Olomanu Usini ma le faletua, Malama Leatigaga Mateai Pualau Faavela, Afioga ia Lilo Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fredden, faafetai tele le agalelei mai i le polokalame le Maota Samoa, Viiga o le Atua, aulelei foi i lenei taeao ia ona o lo outou alolofa mai i le polokalame nei. Sieni Seloti Ese, Tina ma, a, tama matua ia Futi Ioane Mikaele, mafuta mai Samoa, Palepa Mulipola, mafuta mai foi Samoa, foi le afioga ia Tupuola, Papaoalii Paulo Ioane ma le faletua ia Akenese, good morning Akenese, Faatili Matulino Siamoa, faapea foi le uso ia Muafiti Ufiufi Finau, Livingstone Auelua, Piuiva Mafaslade, Rebecca Se, Selave Taituuga ma Maria S, Julia Moli, Manusina Bert Joseph, ma le group a Tamahamo, faamanuia le Atua Manusina, puipui ma laveai mai faigata o nā galuega. RJS, ia me le kuusao ai loa le faga ia Putin. Malo lava le, le tautua. Pea foi Loretta Tuigamala ma le aiga alii, Momoe Malo Tanielu Tito, faapea foi le faletua ia Lua Timu, good morning Timu. Pea foi le susuga ia Toalima Pope ma le afioga ia Faiainoa Pope, Heni Autagavaia, Tuala Maria Blacklock, pea foi Siitagata Ulugia, Silulu Elia, malo soifua manuia ia te oe tinā matua Silulu, pea foi le afioga ia Gafo Pula, Saluatele Moores ma le faletua ia Susana, Tologata Amata Fafai Samuelu Avito ma le faletua, Faigafa Misikei Eneliko, pea foi Laupepa Niupeleti, Sauila Sapulona Faigafa, Talafuaina Laupepa Isaia Paul, Susuga ia Peni ma le faletua ia Ianeta Motunuu. Malo soifua manuia i lau Afioga Faamaoni Akape ma le faletua ia Feagai, Morning Feagai, Lofipo Siamoa, Peilua ma le tausi ia Rosita, Tina matua ia Pepe Siitia Epa, malo soifua manuia te oe tina matua, pea foi tina matua ia Seumalo Fereti Fuga, mafuta mamao mai Alaska, Niko ma Floriana Siauma Niko, pea foi Ala a Kurumatunga, a Fano Jaka, tina matua ia Maluloto Matangi, good morning Maluloto, Gretel Matangi, pea foi le tina ia Tiosa Faatonu Niumata, uso ia Maumau Salafa, manuia galuega o lenei taeao Maumau, pea foi ia tau i ai Leati Tevita Isaia, Telesia Fuivaa, Toatele Viko ma le faletua ia Sauoo Viko. Tauaupepe Iosefo Setema ma le faletua ia Koleti, Sagala Apelu, Seaso ma le faletua ia Selesitina, Afa ma le faletua ia Lau Brown, pea foi ma Soemisa Lolane ma le faletua ia Faaolioli, Tile Samaka, ia Toa Mataio, good morning Toa, pea foi Sarai Star, Toa, ia a e avanoa, vili mai. Toa, Sarai Star, pea foi le Afioga ia Toesulusulu Gaugatao Mati ma le faletua ia Faaumu Elive. Afioga ia Misa Laau ma le faletua ia Tuila, Tuila, ia maua pea le faamafanafanaga a le Atua ia te oe le uso, ia ona o tuagane pele ma mamae, ia aemaise foi le mafutaga mafanafana, ia o le pule lava i le pule faitoatasi a le Atua, maua pea le mafanafana ia te oe le uso, muia e faanoanoa, ia aua e faamafanafanaina i latou. Afioga ia Nanai Faumuina, Leana le Tupufia, ia ma le faletua lalelei ia Moananu, good morning. Pea foi ia Sione Mauga ma le faletua ia Eloisa Samoa Haitang, Susuga ia Tafiga Fuimaono ma le faletua ia Diane, Taua Amituanai Fesili, Lucy Amituanai Fesili, Solomona Seuala ma le faletua, Ia, faamanatu a tatou pepa faamolemole, Lucy Pautalo Seualuga ma le faletua ia Maliu Mai, Tama ia Tomasi Iosefo, good morning Tomasi, pea foi Tauetia Taafua Sua ma le faletua, Tama Matua ia Tapua'i Lefau ma le faletua, Loto and Dorothy Ioanes Taoa, pea foi Eseta Tamala, Afioga ia Lolo Matauama ma le faletua ia Gafo Sefulu Paauli, Talione Vitale ma le faletua ia Caroline, faapea foi ia Ross Tuiletufuga, ia ma si ou tei faapelepelele ia Faumuina Pouesi Tagilima ma le faletua ia Tania. Faatalofa atu lenei taeao fou, aemaise le mamalu o le atunuu o maimoa mai lenei taeao, leo faaleo outou suafa, e faatalofa faaaloalo le polokalame le Maota Samoa, viiga o le Atua mo outou uma. Malo lava le soifua manuia i lenei aso fou, aemaise foi i latou e ita mai fua ia matou, faamanuia tele le Atua ia te outou. Maua se aso matagofie, tatou mafuta ai i luga o le alaata, le Jennifer Foundations of Samoan Worship Song. Pese lea e tatou te feiloai ai i lenei taeao ina ua toe 11 minute ona ta lea o le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Toe 7 minute ona ta lea o le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na outou faafofoga mai ai lenei taeao, a lagiina i le aufaipese Katoliko mai i Paia i Salafai. Ou te fiafia tele i le pese lea o ta mai ai le tatou inisinia. Ia, e te fafagu ia te au i lea taeao ma lea taeao. Ia, e te aoao foi, ia, faalogologo, ia, po o e ua aoaoina. Ia, faafetai tele foi i e na fatuina lenei pese ona o le faamuamua ma le tele faateleina o le viiga o le Atua e ala i upu o le o pese, pesega pei ona pese ai nei taeao matagofie. Ia, o ai se failoto pe ana faapea e te le E le fafagu oe e le Atua i lenei taeao matagofie, e ala i le manavaina atu o le ea fou, o le ola fou i lenei taeao matagofie. Le mamalu o le atunuu, ia viia le Atua. Ae te ofo i e o lo o feala mai i le fake. Ua galo ai ia i latou le ea fou ma le manavaga fou mai le Atua, mafua ai ona toe maua le taeao faaopoopo. I luga o api o foliga, faafetai le faafeiloai faaaloalo mai. Moana Nuu, ia mai Alaska, faafetai faafeiloai mai. Pea foi Venise Arieta Tamapua, Toleafoa, ua kala ea le tupe o le ticket a Moana Nuu? E le i maua se taimi o te alu ai. Toeitiiti toe faafoi le tupe ke le i alu lava i tala mai le tupe. Pea foi ia pa o Valelafi lelei Gatagaloa, good morning, faafetai faafeiloai mai. Taase Sua, ia viia le Atua, faatalofa atu i le lua polokalame, manaia, faamalo atu i Leone i Pago, i Leone, Leone i Pagopago o Taase Sua. Ia, malo soifua Taase. Ia, vaai ia Margarita ma Vai o le ola. Ma Vai o le ola. Vai o le alofa. Ma Vai o le alofa. Ia, fai le tou mafutaga HRPP i ina, faamaopoopo ai le tou mafutaga i Pagopago. Pea foi le fetalaiga ia Asiata Ka Tuimauga mafuta mai, faafetai. Ia faamanuia foi le Atua Asiata, Angela Masoe, soifua manuia, Toleafoa ma Atanoa, ma le tausala ia Ainu'u, le Maota Samoa, viiga o le Atua, God bless you all. Manuia le polokalame, ia manuia faapea foi susuga ia Mike, mafuta mai Angela, ia Angela Masoe Melepone, Julia Leifi, Faatali, faafetai tele lava le faafeiloai mai. Tuala Maria Playclock, ia malo soifua manuia. Morning Tausala, Tapaau Faasina, Susuga ia Mike, Peata Atanoa Tesa, manuia le polokalame, alofa atu. Alofa atu foi le polokalame Maria, lau Afioga Tuala, faapea foi ia James Beck, Morning Ainuu and Toleafoa, faafetai tele James. Fono Iakopo, faatalofa i outou afioga i le tautua atunuu, ala i lenei alaleo, viia Iesu, faafetai tele lava Fono. Pea foi mo Kesita Lotomau, good morning. Lua afioga mamalu, manaia good news ananafi, viia le Alii, manuia le polokalame, ioe. Malo foi le tapuai, faafetai. Faapea foi Pana Fotu Johnson, good morning, good morning. Ia, manuia foi lenei aso Pana. Ia maua ni faatausi tele o lenei aso, manuia le pisinisi. Pea foi Heni o taga, Heni Uelese, good morning. Talofa i lau susuga Faletua Ainuu, le Afioga Toleafoa Mike, le Afioga i le Atanoa, malo soifua manuia ma le lagi e mama. Tai polokalame matagofie lenei taeao le Alii, le Alii, God bless, alofa atu, faafetai tele lava. Pea foi le faletua ia Feao Taito Swan, faatalofa atu Motu Samoa, viiga o le Atua i lenei taeao fou, soifua manuia. Talofa atu i lau Afioga Tausala Ainuu, talofa atu foi i le Afioga Tapaau Faasisina Toleafoa, ia faatalofa atu foi i le Afioga ia Mike, malo lava i tou afioga tautua, tautua. Nei taeao, faamanuia le Atua mo oulua ma le polokalame i lenei taeao, alofa tele atu, God bless you all. Tai tele lau Afioga i le Faletua, Bemerika Fala, good morning. Le Afioga foi i le Faletua ia, na, ia Nati L. Howard, good morning lau Afioga Tausala Ainuu, le Afioga Tapaau Faasina Toleafoa, Susuga i le Inisinia ia Mike, soifua manuia, manuia polokalame, e manuia foi lenei taeao, manuia le pisinisi, Nati, Pea foi Semeli Savusa, good morning, Maota Samoa, viiga o le Atua, mafuta atu i Aukilani, manuia le polokalame i lenei aso, faafetai Semeli. Pea foi ia le faletua ia Selesa Iefata, maleifua mai, manuia lau susuga i le tausala o le polokalame ia NU faapea le Afioga Toleafoa, Talii ia Mike, viia le Alii, lo outou soifua, tautua i lenei aso. Faatalofa atu foi matua matutua ma paaga o le Maota Samoa, viiga o le Atua, ia faamanuia le Atua, faafetai ia te oe le faletua. Faaumu Elive, faatalofa atu i lenei taeao le Maota Samoa, viiga o le Atua, Afioga Ainuu, le Afioga ia Tipaau Faasisina ia Toleafoa pea Mike, manuia le polokalame i lenei aso, manuia le Atua, faafetai tele lava. Pea foi Tafa, Foilima, aulelei keukeu. Le Afioga Maota o Viiga o le Atua, alafai faguga ma le fiafia i lenei taeao, alofa atu polokalame manuia taimi o totoe i lenei aso. E sao lelei Tafa. Ia, faafetai tele lava le faatalofa mai, faafeiloai mai foi. Anastasia Toetu, talofa lava le lua vaa seelua Toleafoa ma Ainuu, matagofie lenei taeao fou, pei o le lua foi matagofie, faamanuia pea le Atua i lua soifua tautua mo le atunuu. Faafetai tele lava Anastasia. Ia, and my best, Josia Leau, faafetai. Oka, faaopoopo mai ma sei ua atili ai manaia. Ia faamanuia le Atua Josia, pea foi ia fa, fa, my friend Faalua, Faalua Keaula, good morning le Queen, faapea le Afioga Toleafoa, Susuga ia Mike, se ua pisi kele nei aso, faalavelave kele, alofa atu mo le Maota o Viiga ma tatou aiga, HRPP alofa atu, ia aua e ke pisi kele nei te i ua e mai. Pea foi ia Timuau Vaatito, talofa good morning beautiful Tausala, Toleafoa Michael Toleafoa Oso Ataatanoa, God bless this program. Faafetai Timu. Tiosa Fatonu Niumata, good morning. Lau Afioga i lenei taeao matagofie. Ia faafetai malo Peleseuma, talofa Maota o Viiga i le taeao manuia, faafetai. Ia, pea foi le se i poloka ese mea ia e faalavelave i luga o le tatou polokalame. O le aufaipisinisi, ia faapea foi ia Maria Georgina Uelese, Rena, ia te oulua Maota Viiga o le Atua, faamanuia le Atua i polokalame i lenei taeao. Good morning. Ia, o lea la ua alafai mai le tina ia Seumalofi Retifuga mai Alaska. Good morning, good morning Toleafoa. Ma Maota Samoa Viiga o le Atua, si ou alofa, talofa lava, lua afioga Toleafoa, Ainuu, faapea foi mai, viia pea le alofa ma le agalelei o le Atua, nei taeao fou, faamanuia le Atua i le polokalame matagofie, nei taeao, viia le Atua, God bless, alofa tele atu Maota Samoa Viiga o le Atua, ma faamaoni. Matagofie viiga o le Atua moni ma faamaoni upu o le pese God bless. Faafetai. Lofi tulouna, faafetai le faafeiloai faaaloalo mai lenei taeao Lofi. Pea foi Melania White, faafetai tele le faafeiloai mai lenei taeao. Ia, Katarina Apoe, faafetai tele le faafeiloai mai. Tatou polokalame Paul S. Teofilo, ia faapea foi ia Kuini Iva a Ia faafetai tele faafeiloai mai i tatou polokalame. Ia, faamolemole ia Kuini Iva pe mafai ona fesootai tatou telefoni o le 0416 547 015, 0416 547 015, ia mo ni au pepa lulu pei ona e finagalo mai ai. Faaivi Tomasi, faafetai tele lava mo faafeiloai mai tatou polokalame. Faapea foi ia Lueli Paia Aua, taeao manuia i le lua sa seelua i lenei i lenei foi taeao fou, mafuta atu i nei Melepone, ia faamanuia foi le Atua. Ia, mea sili ua manuia le gasegase a Malo le Afioga i le Taitai Sili ma le Hero, ia sao lelei. Faapea foi Arona Salvation Board, ia faafetai faafeiloai mai. Eki Tauiliili, faafetai faafeiloai mai i lenei taeao, faapea foi Maumau Salafa, ia faafetai Nunu Faasina Kepaoa Asu maleifua mai i lenei taeao fou. Polokalame NU faapea le Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga Toleafoa, aemaise le Inisinia ia Mike Peter Sasa, faafetai tele Eli Tau, faafetai faafeiloai mai Sandra Tinei, Tinei Tali, faafetai Sandra, pea foi Taua Fesili, faafetai le faafeiloai mai. Ia, o Hillary Eteuati, ia, ou te le iloa po o le a le mea e faaletonu mai ai. Ia, ua faanoanoa ua $5 le tau o le kiso. E Alu, alu, alu i tatou nuu i lalo o le mato na e tele ai tiso. Ae vaai, ae vaai atu loa, ae vaai atu loa i le Minisita lea, Minisita na e ona le tiso ae lea fai tiso. Ia, ua $6 le tau o le penisini. Oi sole. Ia, e tau alu foi i lalo o le mato, ia na e ke tuaoi lava ma le pamu pito sili na tele. Ia, ae malo Hillary. Na alu atu lava fai i lalo i vaaiga i ai, vai, ia liu tiso ia. Ua manaomia le fesoasoani. Faapea foi Orlando, faafetai Orlando. Nunu faasina kepaoa, faamolemole Ainuu, fai mai faamanatu ifo matou faamoemoe i le Aso Toonai, ua taleva. Ia aua ne i galo ia le faamoemoe o le, o le mafutaga malosi a Aukilani, HRPP Aukilani, tou faamoemoe i le itula e 5 i Mangere Bridge. Ia o i ina e ao ai tou pepa, aua ne i toe i ai se pepa e toe pau i na aso, le aso mulimuli lena o outou. Ia faafesootai le susuga i le Ao Tusitusi ia po o le tou Peresetene ia Manuo. Ia faapea foi Eseta Esera, faafetai faafeiloai mai lenei taeao. Ia, o le mea lea ua i ai o le faatalofa toe sau faale ma faasalalauga, toe sau ai foi ma le faitio. Ou te vaai atu o le leaga o lenei vasega se. E manaia le mea lea na fai mai ai o le kiso a, o le vaai atu ai faipule, kiso, kiso, fai se fuafuaga i le, ia lea ua oi le atunuu. Faapea foi Taniafi J, JR Aumau Patu, ia manu faafetai tele lava. Faapea foi ia Kuini Iva, faafetai faafeiloai mai. Paulo Ioane, Hillary Eteuati, ua fofo lou faafitauli. Faapea foi Fred Brown, faafetai tele Fred. Hi Fred. Ia, o Fred lea, o le Brown, lua Brown ia e alolofa ia oe Toleafoa. A o isi Brown, oka, le mafaufau ma le le faaaloalo sole. Ia, manu, faafetai lava i te oe, i lau susuga, pea foi si ou faletua, pea foi Nancy Paul, good morning Nancy. Romeo, ua fai lava si toatele o le au kusikusi i lenei taeao. Toleafoa, ua lava lea. Le agaga faaaloalo Toleafoa, te faafeiloai foi, e le tuua lava le faafeiloai faaaloalo mo lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, ia a o le tama faasausau a le itumalo, le na tuuina atu i ai au le tonu mai pea. Lau Afioga foi o le Faauluuluga o le Aiga Malosi, a o le fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu, fetalaiga ia Tupailoa, ia ae o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill. Ia ma lua ia Pakele fai sou tofi faifeau foi lea faasoasoani faataitai. E malo le soifua manuia Toleafoa. I, e leai se mea la u alu ai fua ia Patele. Lea ua lava ia le maota o viiga le Atua. O ke Patele ma ou faifeau. Ia, le agaga maualuga, ia, mataulia foi ai nuu se mea e i ai se toatasi po o se toalua e tautau ai le suafa o le Alii. Ioe. Ia ua lava lena. Malie E lava. le afaina fua e tele foi taleni eseese na mai le Atua ia i tatou, ua tatou le faifeau, ua tatou le patele, ua tatou le pei o tulaga foi na i ai faifeau talai. A o lea ua tatou talatalanoa i le suafa o Iesu e ala i le tatou malu taeao faaleagaga. A o le isi tulaga foi na lea i nuu, ia, o le te faatalofa aloaia atu foi i lau Afioga i le faatalofa o lo o i totonu o le Tusi Paia, ia ua tumu oe i le alofa tunoa i lenei taeao. I le agaga maualuga, tatou uma lava ua faa maua le tatou feala mai lenei taeao, mafuaaga foi na ona o le aso foi ananafi sa maua ai foi se good news i le aso ananafi. Ia, e leai se isi o tatou e le i ala fiafia i lenei taeao. Ua tatou pepese ma momoli le faafetai i le Atua. Ua iloa Ainu, o i se taeao ese lava ia lagona foi i le taeao. O lenei foi taeao, ua fia usu lava se pese e momoli ai le faafetai i le Atua e ala i le tatou mafutaga foi ma tatou tama ma tina matua, faapena sa kui lava le mulipaga ma ula le mulila i le tapuaiga foi o lenei faamasinoga. O lenei foi faamasinoga Ainuu ua tatou iloa ua tele taimi sa toatele tagata na maligi ai loimata. Ioe. Tele tagata na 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 kae o latou fatu. Ona o le a? Ona o le tatou vaavaai i se mea matautia. Se mea matautia o le lea sa tupu mai a o amata mai ia faafitauli o le soifuaga nei e ala foi i le tulaga o le oge ma le mativa ma tulaga o faamai, ae le gata foi na o taua ma feavesaiga, ae tupu mai se mea faapea i totonu o tatou taitai i totonu o le tatou Palemene. Lea e le i ai se isi o tatou e le i tatalo ma tapuai i lenei faamoemoe. Malie la. Lea la ua alu alu suakaga o le vaatele, ia lea ua saunoa mai le agaga o le Atua e ala mai i alii ma tamaitai faamasino. Ia tulaga na, ae ailoga e afaina i nuu, filaka mai lau piano le fia ta se pese. Ia, fio aku. Ia, mea tonu lava na e le mafai ona tuua le agaga fiafia ma le agaga faafetai. Ia, sauni mai foi le aufaipese ma Sei Apineru, ia pea foi sa, ia Faalua Keaula, ia Toa Mataio, ia sauni mai le aufaipese Pule Tagata Daisy, ia Pule Tagata i luga siufofoga Nancy Paul. Vai, o au e pule, koe lo. Pule au le leo sa o le tagata. Taimi la nei ua tatau ona faaolo le. Ioe, le malu. Faakakagi le i ma le oloko ae faaolo le malu ma le ma le aka. Fakafetai i le Atua lena tatou tupu ai ina ua nalofa fua ia te i tatou uma nei. Ia pepese, ia pepese, Aleluia, fakafetai. Ia pepese, ia pepese, Aleluia, fakafetai. Fakafetai i lona alo lena afio mai luga le ua fai ma faapaolo ai le puapuaga ia pepese, ia pepese, Aleluia, fakafetai. Ia pepese, ia pepese, Aleluia, fakafetai, fakafetai i le Agaga le fesoasoani mai e manuia i talosaga atoa uma mea e fai ia pepese, ia pepese, Aleluia, fakafetai. Ia pepese, ia pepese, Aleluia, fakafetai. Ia, momoli lava le faafetai a le tagata lava ia lilo i le Atua, ia tatou mauaina le tala fiafia i le aso ananafi, ia e momoli atu ai o tatou alofaaga i le Taitai Sili, Dr. Sailele Malielegaoi, po o Papa Stui foi lausiafia ai le mamalu o le atunuu, ia faapea foi le tatou hero ia Lealailepule, ia e tulaga foi nei, malo lava le faatoatoa, ia e faasilisili le tapuaiga o le Vaega Faaupufai ma Loia, ua QC latou uma lava e na finauina ia lenei foi faamasinoga taua o le tatou atunuu o lo o aumai ai se feau taua mo Samoa atoa. Ia, lea la ua togi tau paleave e pei o le suafa o le tamaloa nai Faleata, ua fetaui lelei, ua futia faatasi, ua alu faatasi le futia ma le umele, tulaga i ai le tatou tapuaiga ma tatalo, ia sa i ai outou matua, tama ma tina matutua, tulatoa o le atunuu, ia aemaise lava le aufaigaluega totofi a le Atua, ia lea la, ia o le tatou fatu na tae, lea ua uma ona toe aoao mai tonu, maua le tala fiafia lena, ia ua usu ai le tatou pese lea, ia e tau lava ona faitau ai nei mu ma vea i le agaga faale-atunuu i le Atua ua tatou sagisagi fiafia i lenei taeao. Ia o le tulaga lena i nuu e i ai le aga upu fai mai ai le toeaina le tatou ua faiva ese lou pepe i lenei taeao. Ia malo lava le soifua ma le lagi e mama i lau Afioga i le Tamaitai o le Maota. Faafetai lava mo le talimanao. Ia, malo faafetai. Talitonu o le a tatou o sao i se tatou viiga o le Atua mai ia Mike. Ia, a o faasauni foi le tapaau faasina mo le malu taeao o lenei foi taeao fou. Tau 19 minute ua tea ai nei le itula e 7, Sini Ausetalia, Toleafoa, ia manuia le malu taeao. Faafetai lava Ainuu mo le avanoa. Ia le avanoa taua foi o le tasi foi o vaega o le tatou mafutaga i le taeao, taeao taitasi o le maleifua mai i Samoa, ia aemaise foi ia tatou o lo o tatou nonofo ma papaaao i fafo atu ma le tatou tofi. Ia o le lagona faasoa ma manatu faasoa, ia o tatou mafaufau foi i mea o lo o faapena ona siosiomia ai tatou i le soifuaga o tatou i ai. Mo'i ua tatou le nonofo faatasi i se atunuu se tasi, ua tatou nonofo faatasi i si o tatou nuu pele o Samoa, ia ua tatou faapena ona tatou maua le agaga pei o le tala na fai i le malae Falealili. O lupe ia sa vao eseese, a o lenei ua fuifui faatasi le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu, ia lea ua tatou faapena ona tatou fuifui faatasi i luga o upega tafailagi, ona o se tatou mafutaga o le Maota o Samoa Viiga o le Atua, tatou te fetufaai ai, e le gata foi i mataupu faale-Malo, ia a o mataupu foi faaleagaga o le Atua, a o le siosiomaga foi o lo o tatou faia i lea aso ma lea aso. Tatou te mau, mau foi o tatou tufaaga mai le Afioga Paia le Atua mai Aso Sa tatou te o ai, maota tapuai tatou te vivii ma faafetai i le Atua. Ia lea foi ua oo mai aso aunoa, faapena foi ona tatou maua foi avanoa faapenei tatou te fetufaai ai. Saunoaga a Iesu, o le ma e faailoa au i tagata, ou te ma foi e faailoa i latou i luma o lou Tama. Le agaga lena, aua ne i o tatou mama, tatou te faailoa le agaga o le Atua i aso uma, so o se mea tatou te i ai, fale faigaluega, aemaise totonu o laoa ma maota, ia ou te ma e faailoa atu i lou toalua le alofa ma le agalelei o le Atua. Aua o le tele o taimi, ia e sau ai foi le alii o Satani e saofai ai. O le agaga la na mafua ai ona avatu foi se mafaufauga faaleagaga i lenei taeao, o se manatu foi lele i tulaga ia ua aliali mai i le faamaualuga, i le faamaualuga. Pei o le autu lena ia e ao ona toe faamanatu ia i tatou i le upu faamaualuga. Tatou agai i le tusi le Afioga Paia a le Atua i le Faataoto, le tusi lea o le Faataoto, ia, o lona Faataoto e 16, o lona fuaiupu e 18. Faamolemole lau Afioga i le Tamaitai Maota pe mafai lava ona e faaleoina mai le Faataoto e 16, o lona fuaiupu e 18, faamolemole. E muamua le faamaualuga i le malaia, e muamua foi le loto faasiasia i le paū. Koe faitau? Ia, faamolemole. E muamua le faamaualuga i le malaia, e muamua foi le loto faasiasia i le paū. Ia, lona uiga, o nai laina lena i le Faataoto i totonu o le fuaiupu 18, o lo o tatou autu ai le tatou mafaufauga faaleagaga, tatou agai ai, atonu e maua ai foi se taumafa faaleagaga e lelei mo tatou uma lava. E muamua le, e muamua le faamaualuga i le malaia. E muamua le faamaualuga i le malaia, e muamua foi le loto faasiasia i le pau. Pau. O le tulaga e tatou te manatu, po o se manatu autu, o le matautia o le mea nei o le faamaualuga, the dangers of pride. O lea la tatou avatu ai sina mafaufauga faatauvaa i lenei taeao. O upu taua i fuaiupu lenei o le 18, ia o le Faataoto e 16, muamua, o le faamaualuga ma le malaia, ia po o le faamaualuga o lona iuga foi po o lona taui mai le Atua, o le malaia. Ia, e galo ia i tatou o le malaia o le, e tua i ai lenei mea o le faamaualuga. Ioe, lea e fai mai ai le Afioga Paia i le Atua ma apoapoaiga, e pei e manatu mama tatou i le upu lea faamaualuga, ae galo ia tatou, o lea e saunoa mai ma fetalai mai le Afioga Paia i le Atua, o le malaia, o le faamaualuga ma le malaia, po o le faamaualugaina, a, o lona uiga po o lona taui mai le Atua, o le malaia. O le uiga le upu faamaualuga, tatou te iloa pei o se atugafale foi nae, a, e i ai le tagata e manao e faamaualuga lona fale e ese mai fale uma lava. Ioe, mo le agaga o le pride, o le faamaualuga. E i ai tagata e lelei lava se mea ae manao lava ia sili atu se mea e ese mai ai i luga o le agaga o le galulue faatasi. Po o tatou mulimulitai i ni Tulafono, po o tatou te mulimulitai i se mea ua uma ona tusia tatou te gasolo mai ai, ai lava le tagata. E i ai ona uiga e faamaualuga. E tele uiga e mafai ai ona tatou faamatalaina ia lenei mea o le faamaualuga. Ia, ae peitai ane, le matua foi sa faalogologo foi i tasi foi o patele foi ina ua maea ia sauniga o le Aso Sa, o faamanatu mai e tatou, o le fia maualuga ina faamaualaloina e ia lava ia. O le tulaga lena o lo o i ai nei si o tatou atunuu i le taimi lenei, o le matautia o le mea lenei o le faamaualuga. Ia, e tupu la ia tatou i Samoa, e tupu foi i totonu o tatou aiga ma mea o lo o tatou i ai le upu lea faamaualuga, ae mulimuli mai ai i tua o le a? O le malaia. Ia, o le tasi lena vaega e autu ai foi si o tatou manatu, ia e faauiga ai foi oe, a o le faigofie ia, o le faamaualuga e tua i le malaia. O lona lua, o le loto faasiasia, ia, po o le pau, o le loto faasiasia, po o le pau, ia, po o le loto faasiasia ma lona iuga po o lona taui mai le Atua, o le pau, po o le toilalo popo, po o le faatoilaloina. Ia, lona uiga la, toatele o tatou e galo ia tatou o le loto faasiasia. Ia, ua te le iloa ai nuu pe ua e vaai i ni tagata faasiasia. Ah, au au. Ah. E te le iloa faamatala ae te, te iloa tagata faasiasia. Tagata foi nale e tiga na, na manaia se tau, e, e sau a ma ona foliga foi nale e aveese ai se fiafia o se faamoemoe. Se tagata foi nale tiga na iloa se mea lelei na fai e se isi, e musu lava e acknowledge pe musu lava e alu atu e faamalo lava. O le uiga lena o le tagata faasiasia. Na te le fia, na te le fia avatua ni uiga fiafia i se tagata na faia se mea lelei. A faia se, se Vaega Faaupufai se mea lelei, ae, ae, ae atu e le atu foi lea e toe fai faalelei ma faalelei atu, ae atu foi lea manao foi lea e faasiasia. O uiga lena o le tagata faasiasia, e tetee ni mea lelei e fai e se isi. E tetee ni mea mananaia, e tetee ni mea e maua ai le fiafia ma le mafutaga o se mafutaga. O tagata, uiga lena o tagata faasiasia, e te tasi lava lau vaai i tagata faasiasia e loto leaga. Ioe, o le uiga lena, fai mai o le loto faasiasia ma le pau. Ia, po o le loto faasiasia ma lona iuga, ma lona taui mai le Atua, o le pau po o le toilalo popo, po o le faatoilaloina. Ia, ae vaai la i ni tagata faasiasia, e faigofie ona iloa o tagata toilalo, o tagata pauu, o tagata, ia te au lava ia, o tagata le taulia. Lona uiga e mafua mai ai ona o le faasiasia. Ia tatou alu ese la ma mea ia e lua, o le faamaualuga ma le faasiasia. O le faamaualuga, ia ua e nofo lava oe ma sue lou malaia. A o le faasiasia, ua e nofo lava oe ma faatoilalo oe i lou loto, i lou loto palapala. Aisea? Ona le te sau ma le loto faasiasia. O upu na lea na faitauina nei i le taeao nei, le tamaitai o le Maota ia Ainuu. O le tagata faamaualuga, o lona uiga ua matua mautinoa o le tagata i lona mafaufau o ia e sili atu i le Atua, ma so o se tagata lava. O le tagata faamaualuga e iloagofie o ia i ona uiga, attitudes, ma lana amio po o le behaviour. O uiga ma amioga ma lepe ai se mafutaga i totonu o aiga, nuu, ma ekalesia, faalapotopotoga, faapea foi se faigamalo. O uiga na o le tagata faamaualuga. Ioe, e aafia so o se mea e te alu i ai, e atagia loa uiga le se tagata, ia ua iloa lelei lava, o le tagata faamaualuga e malaia. O lona iuga o le malaia, o lo o tautala mai ma apoapoai mai ai le Afioga Paia a le Atua i lenei taeao ia tatou. O le tagata faamaualuga foi, o lo o i ai le elemeni lea po o le elements o le mimita lilo po o le mimita nana. Tele loa ai nuu pe na te iloa se tagata mimita lilo, a, toe mimita nana. Tagata finagale e gagā i totonu lona, lona mimita. O uiga na o le isi tagata faamaualuga, o lo o i ai le tamai elemeni lena o lo o feloai ma ia. E toe vivii, a, e toe vivii lava e ia lava ia. E faafiafia e ia ia te ia i lona lava mafaufau. Tagata finagale ua tele mea le ulu. Ioe, ua ova i luga mafaufauga. Lea e moli mai ai, e molimau mai ai le Faataoto, mafai ona faitauina le Faataoto e 27 fuaiupu e 2 faamolemole Ainuu. Ia viia oe e le tagata ese, ae le o lou lava, ae le o lou lava gutu. Ia viia e se tasi, ae le o ou lava laugutu. Toe faitau mai faamolemole. Ia viia oe e le tagata ese, ae le o lou lava gutu. Ia viia e se tasi, ae le o lou lava laugutu. Ia, lena ua tau mai foi e le Faataoto po o le Afioga Paia a le Atua, ia viia oe e le tagata ese, ae le o lou lava gutu. Ia viia oe e se tasi, ae le o lou lava laugutu. Fai mai, Let someone else praise you and not your own mouth, an outsider and not your own lips. O le tulaga na i ai, o le uiga na o le tagata mimita nana, tagata finagale e foga lelei finale, a le matua tetele a le mimita nana la i ai. Ioe, e faapena le, le mea lea o tatou vaavaai ai nei. O le dangers po o le matautia o le faamaualuga, o lou faaaogaina lea o faagaoioiga, a, pei o se faatinoga o ou tiute ma au galuega. O lona uiga, ua e le faaaogaina i aiaiga po o Tulafono Faatonutonu, regulations, ae ua e faatino i lau lava galuega, ua e faaaogaina ai lou manatu faamaualuga, le fia tautaua ma le fia iloa. Ia, o le lē ava lava lea ma le lē migao i tagata lautele, aemaise lava le Atua. O le upu faamaualuga, o lo o afifi i totonu upu nei, o le faatino loa ma faataunuu le leaga. O lo o atagia mai ai ni taupulepulega i le upu lenei o faamaualuga. O faauigaga o le faamaualuga, ua i ai nai plan whiga ua uma ona fuafua, ia faataunuu loa, faataunuu loa mea na. A o mea na, o mea leaga. O le naunautaiga lena o le upu faamaualuga. O na e pei e agai ai le upu lea faamaualuga, a e taupulepule i se mea finale, lea ua, lea ua e iloa lelei, ua e taupulepule i luga o lou manao i se mea ia e manumalo i se mea ona o lou faamaualuga, faataunuu ai ni tuinanaga i ni mea e te manao ai ona o lou faamaualuga. A la e mulimulitai mai ai i totonu o le Afioga Paia a le Atua, o lea e te agai i lou malaia. O le iuga lava lea po o le taui mai le Atua, o le malaia. O lona uiga e le iu le taunuuga lelei po o se manuia i mea uma e te taumafai e fai. E te fiu e taumafai, na o le leaga, na o le faalumalumaina ma le maasiasi i mea e te lua feagai, a o le aupito sili lava ona faanoanoa ai, e mama atu ai ma si ou aiga. Mama atu ai ma si ou toalua ma si au fanau, talofa e. O uiga na o le tagata faamaualuga. Afai o ia tatou ni uiga faapena, tuuese. Afai o ia tatou ma fai fai pea tatou pei se mea finagalo masani ai, ia toe liuliu le tofa. Aisea? Leaga a ulu tafega, e solofitia Vaisigano. Lona uiga a tatou e faamaualuga, ae mama ai nai a tatou matua, mama ai nai a tatou taitoalua, e mama ai foi nai a tatou fanau. Ia, mea la lea, e lelei ai le alagaupu foi lele na saunoa ai le tasi foi o Minisita, fai mai, e seu le manu ae taga'i le galu. Ia, a saga fai ai fea lena faamaualuga? Tatou ia e faamaualuga, o le fea le aso na fai ai? E leai ma se mea e tumau i lenei soifuaga. E leai foi, e i ai lava le gataaga o mea uma, e leai se mea e le uma, e alualu lava uma. lea ua tatou iloa le faamasinoga lea na fai, sa tuu mai foi i le tatou a le Malo, sa faasala ia Lealailepule ma le Afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa, leai se taimi, leai se se mea e uma ai. Lona uiga i si ita vaavaai faale-mafaufau tatou uma ua faasala se i uma, seiloga ua uma le paeaiga lenei. Ioe, o uiga na o le faamaualuga. Ae la e sau ai i tua e mulimulitai mai le Afioga Paia le Atua o lo o mulimulitai mai ai le malaia. E i ai le agaga lena, lea la ua tatou vaavaai, o lea ua toe faaulufaleina ia le Afioga i le Taitai Sili, aemaise foi le hero ia Lealailepule, ona o le a? Ona o mea mai le Atua, o mea mai le Atua, silasila mai le Atua i le tumu o le faamaualuga. A soona fai lava la e fia lena faamaualuga. Pei ona fai atu, e leai se mea e tumau, e i ai lava le gataaga o mea uma. E sau le temi e muta ai le talitonuga o outou tagata, e sau le taimi e uma ai mea na. Tou te le mafai ona toe tusia ma toe faaleleia ma faasao mea uma, pei o le tatou faavae ua malepe, ua nuti, ua nutiina le tatou faavae, ua malepe. Aisea? Ona o outou o tagata faamaualuga faatasi ai ma le tatou Faamasino Sili o Satiu, faamaualuga, lea la ua tatou vaavaai, ia, le gata i lena, o le Afioga Paia a le Atua lea e saunoa mai ia i tatou, afai ua tatou maua le faamanuiaga, aua ne i tatou faamaualuga pei o mea ua tutupu mai, ua malepe le tatou faavae, ona o le a? O le faamaualuga, o le faamaualuga o Satiu, o le faamaualuga o latou uma nei ua saofafai mai luga. Ia lea fai mai le Afioga Paia a le Atua, e mulimuli mai o le faamaualuga o le faamalaiaina lena. Ua malolo ma toilalo le Fofoga Fetalai i le Faamasinoga ma le Taitai Sili ia ma le Failautusi o le Vaega Faaupufai. Aisea? Because of his pride. Ioe, ona o lona faamaualuga ua matua fefete ai, ua le galue e faatino ona tiute faa-Fofoga Fetalai o le Maota, a lea ua faatino e le Fofoga Fetalai galuega po o tiute o le faaosala po o le prosecutor, o le matafaioi lena a le Faamasinoga. Ia ua tatou iloa le mea e tupu ananafi, ua fafai, ua fai e le Fofoga Fetalai galuega o le Faamasinoga. Ua ia faamasino ua le faia ona galuega, ona o le a? O le malosi ma le tele o le faamaualuga ma le mimita gagā. Ioe, o tulaga na, ia lea ua tatou vaavaai, ua tatou matauina ia se tala fiafia, ia lea, o fea o i ai le faamaualuga, la tele ni mea o le a toe tutupu mai. Ia o le mea la lea, ua maua e le faamaualuga, ua ma, ioe, ua ma atu ma le Malo, ia ua mama atu foi ma le Vaega Faaupufai o le FAST, ioe, a fai e le Fofoga Fetalai, ae mama uma ai. Ua atagia le faamaualuga i le aso ananafi, i lea ua tatou vaai nei, o le fia faamaualugaina ia, e faamaualaloina, aua e tusa lea ua faiaina ai ia i le Malo. O le tasi lena mini o le mea lea na tupu ananafi, ua matua faiaina le tatou Malo, ona lea, ona o le tele o le faamaualuga. Lea lava ua taulu taitasi mai ma malepelepe. O lo o faasolo mai pea le talalautasi o le tatou Malo, ma e i ai le talitonuga o le Maota o Samoa, viiga o le Atua, e feoloolo lenei mea i se isi foi mea e toe tulai mai. E se isi foi ma se tele foi o se tulai mai mo le lumanai, ona e talitonu lava le Maota o Samoa, viiga o le Atua, o lo o i ai le mea o lo o nanā po o natia. Tele secrets ia tatou te talitonu o lo o gagā le Malo. Mafua ai ona maua le loto faasiasia po o le loto tuli tagata, loto ita, pe a fesili atu foi pe avatu ni fesoasoani, o le uiga lava lena o le o le patatū ia po o le paū, ia, ia po o le paū foi le tofe tatou faigamalo. Ma o mea uma lena e i ai pea, o lo o i ai pea e mafai ona tatou foia ia faafitauli. Ma o le mea e tatau ona tatou fai, o le toe faafoi mai o le tatou faavae ua malepe. O le tulaga lena i tatou loto tetele ma tatou fiafia, ia ua tatou maua le tala fiafia i le aso ananafi, ia ua atagia ai le tatou faavae ua malepe, ia lea ua amata ona toe aoao mai totonu. Ia, o le tulaga lena Ainuu, ia atonu e le Agaga Paia o le Atua e faapena ona galue Lona Agaga Paia faamalamalama atili ai i tatou, ia faapena ona saogalemu le tatou atunuu, ia ma maua le fiafia o aiga ma fanau. Tai lava mo le avanoa. Malo faafetai tele lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa. Tai mo le malu taeao, tapenaina foi aua le faafofoga mai o le mamalu o le atunuu. Ia, toatele le matou au tusitusi o lo o tapuai ma faa-amen mai foi i le tatou mataupu lenei taeao. Ae fai ai le leo ainu'u e faafetai tele i lau Afioga i le Tapaau Faasisina, maua pea lou fiafia e faitau le Afioga Paia a le Atua, ia aua le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu i tama ma tina matutua aemaise paaga uma, se malu taeao saunia e lau Afioga ma le Maota Samoa, viiga o le Atua, faamanuia le Atua Toleafoa. Ia, ae talitonu o le a aumai se tatou viiga o le Atua faasolosolo ai le tatou polokalame e pei ona masani ai. Savavali ae aua le vaivai Ia sa finau pe au Latalata mai. Tautala ma le poto ua. Toe 16 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Viiga o le Atua pei ona outou faafofoga mai ai, lagiina e le aufaipese Katoliko ma le Palisi pei ona outou faafogafoga mai i lenei itula o le taeao. Talu ai lea ua mafuta mai le ataatanoa o le Tesa Crichton, agaga faaaloalo e faafetalofa atu ai foi i lenei taeao matagofie. Malo lava le soifua manuia Atanoa, malo le tapuai, ia malo foi le tautua atunuu. Atanoa. Atanoa. Ia. Ua e maua mai le tatou laina Atanoa Tesa? Atanoa? Ia, lea ua maua atu. I, lea ua uma ona faatalofa atu i le tamaitai o le Maota, pe ua tauseki mai lau telefoni. Faatalofa atu foi i lau Afioga Toleafoa i lenei foi taeao matagofie aemaise ai foi le Susuga ia Mike, la outou vaa seetolu i lenei taeao i le tatou polokalame. Malo le soifua ma le lagi e mama. Ia, avea foi lenei avanoa ou te faatalofa atu ai foi i le paia ma le maualuga o le tatou atunuu, ia o lo o faafogafoga mai e le gata o Ausetalia ae o so o se tafa o lenei lalolagi. Ia, o lo o faapena ona aumau ai foi ia le paia maualuga o le tatou atunuu, aemaise le tina ma tama matutua, ia o le loaloa o le tatou atunuu. Ia faapena foi le tapuaiga ia a le tatou atunuu ia i totonu o Ausetalia i lenei foi taeao, ia aemaise foi le faafogafoga i Samoa nei. Malo le soifua i lenei taeao, ia viia pea le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia lea ua tatou feiloai i luma o nuu ae le o tua o nuu lenei foi taeao matagofie. Ia faamalo atu le soifua ma le lagi e mama i lenei taeao fou Toleafoa Maunu. Malo, malo le saunoa le Atatanoa Tesa. Ia, ou te manatu, ia, o lea foi ua faafofoga le mamalu o le atunuu, o lea ua e taula foi ia le lou sa i lenei taeao i le tatou mafutaga masani foi. Ia, e toatele lava i luga o le vasega ainu'u i lenei taeao, aemaise foi nai o tatou malo faalogia fou, tele foi o tatou sui fou mai luga o le vasega o le Facebook. Ia, lea ua oo mai luga o le matou YouTube, e faapena foi ona toatele i latou, le au tusitusi i luga o le matou YouTube, ia o le latou komeni o lo o talanoa lava latou, ia o lo o faatasi mai foi le afioga i le i le fautua maualuga a le state i o i lalo i Wellington, le susuga ia Sianava Sianava, ia faapea foi le au matutua, ia faapea foi le au matua o matou, tama i matutua le latou faapotopotoga i lalo i Wellington foi i lalo i Porirua, o lo o taitaia le tamaitai ia Sita Sione Laulu Naivaotele, mai faatalofa mai i le tatou polokalame faatasi ma lau Afioga i le Atatanoa Tesa. Ia faapea foi ia le aula auga faapae o le tatou polokalame ia Paula Banks, lalo Christchurch, ia ma latou foi ia moomooga le fiafia lenei taeao matagofie, Telesia Fuaivaa mai o i Melepone, faapea foi Baby Fredden mai o i Hawaii. Antelea, ia faapea foi Papa, Papa Stui, lea ua tali mai le Malo, malo le onosai i le HRPP for Life, o faamanuiaga lava ia, faamaluaii le taeao manino, faafetai tala fiafia ua tatou maua mai, faafetai tina, faapea foi ia Solomona, Solomona mai o Kuiniselani, o le agaga lava lea tasi, e talanoa se taimi e saunoa i ai, o Pulasi Mauala, ia po o le afioga foi o le o le faletua ia Pulasi, ia faamalo mai foi i le tatou polokalame, momoli mai le fiafia tele mo le good news i le aso ananafi. Baby Freighton, ia faapea foi ia ia foi na le Julia Morley, le faletua, ia malo Julia, malo foi le tapuai. Ia faapea foi ia Tia Seu, Lauata, ia o Toalima Pope, faapena foi ona momoli mai ona alofaaga. Ia o matou vasega uma lava a Tatano Tesa, o Salote a Naunau, fai mai Salote, good morning Maota Samoa, viiga o le Atua. Have a blessed day. Faafetai mo faamanuiaga. Atonu o le mea lea e manuia ai le tatou polokalame, o le tele o faamanuiaga mai i o tatou paaga, tatou faatasi, faapea foi le tina ia Asovale Falavaau, o lo o soifua le Atua. Ia o lena o lo o tau mai ai se feau taua mo i tatou. Ia aua ne i o tatou popole vale, ia ua tatou vaaia lava ata o taulaia. Fai mai ia Revelation 14, ua aulelei mai a, ai o iloa atu e Revelation ia oe ae tatanoa mai aulelei mai outou. Ia faapena foi ona faatalofa atu foi ia Ainuu. O le tele o faasoa a, faapena ona faatasi mai foi le Afioga i le Aposetolo i lenei taeao, ia Kelemete faapea foi ia le tina ia Lima fai mai, manaia tele pua lapopoa ia Toleafoa te vaai atu i luga i lua laei ma le afioga i le tausala. Ia o tulaga lena, tau ai Leati, ia faapea foi ia Eseta Afamasaga faatasi mai, ua mai uma le matou vasega i lenei taeao a talanoa ia le tala fiafia i le aso ananafi. Ae saunoa ia lau Afioga ia Lilo Fotuamanu faatasi mai foi. Saunoa ia lau Afioga i le ataatanoa po o le a tonu lava le tala fiafia lea ua salalau i luga o le Facebook faamolemole. Ia malo faafetai ia Toleafoa i lenei foi taeao ia ma le mataupu e pei ona salanoaina foi i lenei taeao ma e fesili mai ai. Ia e pei lava foi ona silafia e le toatele, ia o lea sa toe tauaofia ia le Faamasinoga i le aso ananafi. Ma o le aso ananafi lea na aumai ai le faaiuga foi lea a le Faamasinoga Maualuga i le mataupu lea na ave ai e le susuga foi ia Tuilaepa ma le susuga ma le tofa ia Lealailepule ia le tulaga foi lea na lea o lo o faamalolo le tumauina ai i laua sa faamalolo le tuai ia laua mai le Palemene a Samoa. Atonu la it's huge relief. Pe tele lava le avega lea na aveese ananafi ina ua mafai ia ona faia le faaiuga a le Faamasinoga ananafi, ia ma faapea mai ai, ia e toe foi ia le susuga foi ia Tuilaepa ia ma le tofa ia Lealailepule e faatino la tiute o sui o la itumalo lea na palotaina mai totonu o le Palemene a Samoa, ia a lea na faia le faaiuga foi lea e faamalolo le tumau. O le masalo la, o le toatele lava o tatou o le lea sa tatou talatalanoa a o faagasolo foi ia le faasalaga lea, i le le fetaui o le tulaga lea na i ai. Tatou iloa uma le tele o le faaletonu lea na fai. Ia, lea lava na avatu loa e le Faamasinoga, fai mai loa le faaiuga a le Faamasinoga. Lona uiga lea ua, o lea ua lua na, ua faalua na asia e le Faamasinoga ia le mataupu lenei. Aua i a lelei lava lou faauigaina ma le o le o Tulafono uma nei sa i ai ia le vaega lenei ua uma, ua uma mataupu foi lele o le palota. Ae sa faapea mai loa ia le ia le ia foi le le le, le Faamasinoga ia e a foi e e a foi e e e a foi e e solitulafono ia Tuilaepa ia ma Lealailepule i le tee i le Faamasinoga, tee i le Faamasinoga ae leai se faasalaga. Tulaga la lena lea sa i ai uma lava le taofi o le a usitaia e le Palemene. Tatou te iloa o lea e i ai le tulaga foi lea o le tumaoti lava o le Palemene, tumaoti ia le vasega o Faamasino, ia tumaoti foi ia le executive o le tatou atunuu. Ia peitai lea na toe avatu le tagi a Tuala Ponifasio. Ia e a foi e toe molia ai foi ia le ia susuga ia Tuilaepa, lea ua uma ona fai le faaiuga, and you would think e uma ai i ina le mataupu. Ia lea la ua tatou iloa lelei lava le mea lea ua tupu. Lea foi la ua toe ave e Tuilaepa ma ai foi ma Lealailepule. Lea foi la ua, o le faalua ai la lea i lau matau i ai, faalua ai la lea ona faia le faaiuga a le Faamasinoga i le mataupu lea. So it's very unnecessary ia au lava ia ma lau faitau i ai, very unnecessary le mea lea na toe fai mulimuli lea na ave i le Komiti foi lea o Amio Taualoa. Ia le, ia le a foi, ia le mataupu lenei. Ia, ae o le fiafiaga tele lena lea sa i ai, e le gata o le au lagolago, ia a le Vaega Faaupufai a le HRPP, ia ae faapena foi ia le, le Afioga i le Taitai ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi, ia ma le fetalaiga ia, ia Lealailepule. O le tulaga la lena foi lele i le, i le tele o le, le huge load lea ua aveese i le aso ananafi ina ua faia le faaiuga ia a le Faamasinoga Maualuga. Aua e, e le i, e le i faigofie le mataupu lenei Toleafoa, aua lea tatou Le iloa ai e le faigofie le mataupu. Ai ua kipi mai au e lau vaega lea. Ia faapea ua palapala le loto, palapala fuafua o lea e fai tatou news. Ioe. Se malie ia, onosai le tou le malie i le iuga o le faamasinoga. Atalanoa le TSA. Ia vai, e sao lava la. Ua ita moi lava lau keni la. Ia, e faapea e le mafai ona toe vili. E toe vili. Ia la toe vili. E oo lava i le talanoaga alii ua le malie ai, o lea e faamatala news i le mea na tupu. Ia, malo le onosai i le mamalu o le atunuu. Momoli foi le faafetai tele mo outou uma o e o lo o faatauina le tatou pepa o le lulu, o lau $1 ma lau $1. Ia, lea ua manuia ai foi nei taumafaiga. Tanoa? Tanoa, o lea e te saunoa o te vaai atu, ua te ia ua le malie foi o kape fua lau telefoni o lea e faamatala mai tala o lea. Ia faaauau le saunoaga i lau Afioga i le Atatanoa Tesa. Ia faafetai ia Toleafoa ma Enu, faamalulu atu foi i le mamalu o le tatou atunuu, ia ona e le o malamalama po o le a tonu le mea na motusia ai nei. Ia ae ui lava i lea, faafetai o lo o maua le tatou fesootaiga. Ia faafetai foi i le tulaga, le tulaga matagofie o le tali a le Atua, a, o le tali o le mea o le faamaoni, a, lea la na aumai i le aso, you know, ananafi, a, lea na tatou faalogologo i ai i le aso ananafi. Ou te lagona foi o le tulaga lena pei foi aua e le o i leva lava, ia e faapena foi na na agai ia le a le le susuga ia Tuilaepa i luga o Ipanga Tafailagi, a, se i faaali atu ai le fiafia ma le faafetai o lea ua aumai ia le faaiuga filemu ai ia le tatou atunuu, a, i le filemu ai ma fiafia ai ia le au lagolago a le Vaega Faaupufai a le HRPP, ia lea ua maitauina i le aso ananafi. Maitauina foi i luga i le po anapo, ia sa matauina foi, ia sa fai sina fiafia laitiiti sa auai atu i ai le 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 fetalaiga foi ia Lealailepule, ia ma le au lagolago. Ia o le mea sili lena, o le faafetai lena. Ia o lea lava la toe foi ia, o le a lava la ia ia tulaga foi pei ona saunoa atu Tuilaepa, e leai, e finau lava, e finau lava. A, a o le tele la lena o le avega mamafa lea sa taatia i luga o le tatou atunuu i le, mai lava ia Me seia oo mai lava i le, i le masina lenei o Aokuso. Ia lea ua aveese le, le ao faafitauli lea sa i ai i luga o le tatou atunuu. Ia o le faafetai lena Toleafoa, ia e tusa ai foi, ia ua tafa mai, ua faia le faaiuga a le Faamasinoga e faaleaogaina ai ia le le a foi le pule la lea a le a le Palemene lea na fai ai le faaiuga lea, a pule a le Palemene lea na fai ai le faaiuga lea. Aua ia au a ia, e ese foi le e ese foi loka ita manatu i ai i le aso ananafi, a e tau faatonu atu i le e, e le Faamasinoga ia aga e tatau ai a le Palemene e tatau ona fai. A, o le mea lena i lou lagona e tatau ona manatu i ai ia le ia le le a foi le Fofoga Fetalai o le Palemene. A, ia aua ne i faia soo ni tuaiga faaiuga faapenei foi lele e faitauina ai ia le mamalu o le Palemene. Le mamalu o le Palemene, aua lea la fai lava ma faatonu atu e le Faamasinoga le mea e tatau ona fai. A, a o le mea, ia o latou e faia mai Tulafono, i o i totonu o le Palemene, ia a o lea e aumai toe faatonu atu e le, e le Faamasinoga le mea e tatau ona fai e iu ai mataupu ia e lotea e le, e le a foi e le Palemene. A, pei o tulaga lena sa ou mafaufau au ia i ai i le aso ananafi, i le tulaga lea o le alu soo o mataupu nei i totonu o le, a, o le, o le, o le Faamasinoga, a, ae sa le tatau, a, sa tatau ona i ai ia le fua faatatau a le Fofoga Fetalai ia ma sui o le Palemene i faaiuga soona fai faapenei, ia ona avatu lea i tua, toe faatonu mai foi le mea e tatau ona fai. A, i lau lava lagona, tailo i ai i lou finagalo Toleafoa, ae i so'u na lagona i ai foi lele, a, ia tausia le mamalu o le Palemene, a, ia tausia foi le mamalu o le Faamasinoga. Aua a faapea o le faiga le isi tamai mea a faapea e togi i o i le Faamasinoga, a, e, e a foi e, e interpret mai e le, e le a foi e le, e le Faamasinoga, a, ia ona le, pei lea ua le talafeagai ma le matagofie. Ae o le tausi mamalu lava ia o le Faamasinoga, tausi mamalu ia le, ia le Palemene, tausi mamalu foi le executive o le, le Afioga i le Palemia, o le Kapeneta, ia atoa ai ma le Ao mamalu o le Malo, a, e tatau lava ona tausi pea mamalu na, a, ina ia faatumauina ai pea ia le, a, ia le, ia le saolotoga lea i ai i le tafatolu lea o le faigamalo a Samoa ia Toleafoa. A, ia aua e pei ona ta talanoa foi i le aso ananafi, ia o le tulaga lea e tatau lava ona toe faasao lelei ia le vaega o le o le a foi o le o le o le tatou Tulafono Faavae. A, le Tulafono Faavae lea sa talanoa ai ananafi lea na tulai mai e uma lava faaletonu lea na tulai mai. Tatau ona faasao i lou lava lagona i ai ia Toleafoa i lenei foi taeao, ae o le faafofoga a le tatou atunuu. Mo lelei, Ainuu, o le a sou lagona? Ia, leai se lagona tele, na ua tele na faaleo mai foi i le mamalu o le atunuu, lagona fiafia, ia, ona o le tulai mai foi o le faaiuga tatou te fiafia faatasi ai. O talanoa mai foi se tasi foi o tina matua ananafi na valaau mai i sana pepa lulu, tina ia Sina o le Vaiana, ia, faapea mai le tina, ia, e pau le mea e manaomia o le fealofani. Fai lelei le Malo, agai e fai le Malo, lea ua tu Malo. Ia, ae le mafai ona fai pe afai e le fealofani. Fai lelei o fai le Malo, ia ma agai i luma aua le manuia o le Malo. Ia, o le tulaga lena, e le o toe umi foi nei 5 tausaga, ia ae e sao lelei lava ia finagalo a tama ma tina matutua e pei ona faaleoina foi e le tatou leitio nei o latou finagalo ma lagona ataaatanoa. Ia, a o lau au foi ia faafetai foi lea i lau Afioga le ataatanoa le TSA, faapea foi le Afioga i le Tapaau Faasisina, ona o le galuega o le logo puialiiina pea o le mamalu o le atunuu i nei mea o tutupu. Aua pe ana le seanoa le tatou galuega lea le taulogologo, manaia ia atanoa lau faalogologo ananafi ua Ingalesi ananafi, o ananafi ou te le i maua foi le malosi, ua oso foi ia nei au uo. Ia, taotooto lava lea ma ou matamata ananafi i tala fou mai le, i nei ia matou, i nei ia matou i Sini. 40 tausaga talu ona faataavalevale le faamasinoga o se tasi foi tamaitai faiaoga i nei Sini ua ua toe totoa lava i ai lona ia toalua faaipoipo ma faaumatia le soifua. Ia, ae o mafuaaga ua toe fia manao le alii faaipoipo i le tamaitai na alu atu e tausi tama, laitiiti tamaitai. Ia o le mea la ua tulai mai, ia ua faagasolo, faagasolo. Lea faatoa maua ananafi le iuga, a, mai le 40 tausaga. Na ou mafaufau atu lava lea i lau tala fou i le aso ananafi lea na tatou talanoa ai i le faamasinoga foi o sina aiga, o lea ua te i ua solofua. Ia ae tiga na tele tausaga, a o lo o sue lava le le saoga ma le, na, lea la ua aumai ai le, le faaiuga ananafi, ua fiafia le aiga. A o le faafetai la a le aiga ananafi, faafetai i le, i le media, i le latou faaleoteleina o lenei mataupu, se manu a fua i le 40 tausaga, se manu ua leva ona leai se mataupu pe ana faapea e leai le media. Faafetai i le media i le latou logo pea po o fea o i ai ia le tina, po o fea le tina. E le mafai ona malolo, pei foi la o lau Afioga i le Ataaatanoa, Afioga foi i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa, ia ma nisi uma media o lo o latou lagolagoina le mataupu a le HRPP faapea foi le la vaega. O faailoa pea ma faailoa pea, faailoa pea tatou itu le le sao o mea o lo o fai i totonu o le Palemene i le la foi itu atanoa. Malo. Ia, malo. Sao lelei lau saunoaga Ainuu. Ia. Pei o le tulaga lena lea ua saunoa ia Ainuu Atatanoa o faapea, ia, o mea nei o media, a, e tatau ona faafetai ia Atatanoa only. Aua na le pau lea o le media, ia, aua o tatou faatasi ma Timo le Matua, o tatou lea e nonofo i fafo. A o tatou ai i Samoa, na o Atatanoa le media, a, tatau ona faapea, faafetai ia Atatanoa le Telesa only, a. Na o, sea, aua na leai nei le media a Atatanoa le Telesa, faapenei ua, ua pei foi o le mea lea na tupu i le faamasinoga foi lea a Lauano, a, a Tuala. Ia, e uma ifo le 7 tausaga ke o saua leai se mea. A, a na leai la le media a le, a le Atatanoa le Telesa only, a, tau galue le upu only, na o ia. Ia, lea la ua tatou vaavaai nei ai, ia lea ua sau le iuga. Aua ana leai nei, manu e sau le iuga fai mai, ia, ua le iloa po o fea o fai lena case. Ia, faafetai lava i le, le taulogologo e le, le gata i le Atatanoa le Telesa, ia aemaise lava le failautusi o le Vaega Faaupufai le HRPP. E le mapu le hero i le, i le taulogologo o le mamalu o le atunuu. E, e le o sao le mea lea e fai e le tagata nei. Ia lea la ua mataga le mea lea ua tupu mai, e le gata ua atagia mai le faamaualuga o le tatou Malo, faamaualuga o le tatou Fofoga Fetalai, faamaualuga ma le tatou, fai le tatou Sui Palemia, faamaualuga atu ma tatou Minisita, ia lea la ua, ua atagia mai, ia o le tala lena, o le, o le tagata faamaualuga, o lana taui, o le malaia. Ia ua tatou vaavaai, ia o le mea, o le mea, o le faamasinoga na te faauigaina le Tulafono. Ae pei e foliga ua tigaina le faamasinoga e faauiga le Tulafono ma toe faasao lau vaega ia. A. Toe aoao. Ia, malaga foi leaga ua oso pa. Ua oso fua latou ia e faa, a. Mataulia o le Tulafono lea na fai, e leai se Tulafono, a. Ae lea ua, ua ave. O le mea lea ua sau i lou mafaufau a Tatanoa Tesa, e tatau loa la ona molia le Fofoga Fetalai ma le Sui Palemia ma latou ia, contempt of court. A, aua lea ua uma ona mai le iuga o le Faamasinoga, e, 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 le mea lea na latou avea ai ia Tuilaepa ma, ma le Pule o le Faamasinoga, lea e sau ai le, le, le mea lea, fai mai, e, e, e guilty i le tautala sao a Tuilaepa, ae leai se sala. A, lona uiga e soli, ua soli e Tuilaepa le upu lea contempt of court, ae leai sona faasalaga. Aisea? Leaga la e sao, e sao le mea lea na tautala ai, ia ma saunoa ai le Taitai Sili. Le au vaega la lea, ia ua tatau la ona ave foi i le Tulafono lea e tasi i le Faamasinoga, o lea ua latou keke'e i le iuga o le Faamasinoga na aumai. Toe nofo ai latou ma toe fau ia i isi mafaufauga i totonu o le Palemene, ma le mafaufau o latou, o latou e tutoatasi, e ese le Palemene, ese le Faamasinoga, ese le Kapeneta. Ae mataulia la Finale, ua uma ona faamaioio lei galuega Finale a itu ia e tolu. Uma ona faamaioio galuega a le Palemia ma lana Kapeneta ma Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega. Faamaioio lei galuega a le Fofoga Fetalai ma le Palemene, ma le Palemene. Faamaioio galuega a le Faamasinoga. O galuega ia a le Faamasinoga, o lea ua fai e le vaega lea o le, le Palemene. A, o lea ua fai e latou le galuega lea. Lea la ua faagaulemalie ai loa Faamasinoga, ua aoai mai loa la le Faamasinoga. A, lea ua, la la na aoai mai le Faamasinoga, ua oso fua, o latou ia, ua uma ona ave le Tulafono. Ona lea la ua avatu le Tulafono i totonu, e la ua faaliliu mai e le afina le Faamasinoga, ma toe aumai ai ma latou fautuaga ia i latou. A, o le mea la lea ua tupu nei, ia, o le a foi le motugaafa lea na fai i le aso, se mama ia. Aua a na mama, ua leva ona lelei le tatou Malo. A o le faalavelave e le iloa e tagata mama ae talatalanoa. E leai se eseesega o le mataupu lea ua tatou talanoaina Atanoa ma le pikiapu a le isi aiga. A faamatala, faamatala mai, aua e te alu, ia aua e te alu e faatali i i lea o le a toe kiki lava, sau le matou pikiapu. Ia ailoga tatou te ofi. Fai mai, leai, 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 e double cab, double O le upu lava lea, leai, leai, e double cab. Ku, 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 ku ae sosolo mai ia, ia, ia le, ia le afo, ia le taavale. O le taavale tuai foi lava lele na o le i tua o le avetaavale. A o tua la foi lea i tua o le pusa. A o i ina la lea faaui. Lona uiga la o le faamasinoga ananafi o le kapo. O te noa tatanoa. Ne alu ese le mea manaia lea a e tatau la ona molia loa le Fofoga Fetalai a ia ma ma le au vaega ia lea ua latou toe o toe lui le a Le iuga o le faamasinoga. Ia lea toe fai le isi le isi ia latou iuga ia pe foliga mai e tetee oe le le iuga o le faamasinoga. Ia na o loia la e mafai ona faauigaina le faamatalaga a Toleafoa ae tatau ona molia. E tatau ona molia aua o mea uma nei e tatau ona faasaosao. A le faasaosaoa mea lea, e le manuia le alu agai i luma aua matua atagia mai lava i le taimi na fai mai ai Laauli i totonu o le tatou le fonotaga lea le faatoa uma atu nei lava, lea na fai mai ai ma atagia mai ai le le naunau o lenei tagata o Laauli e faatoese. A, a, ia lea na feopaiga ma Finale, o i la e tau mai ai ni mea faufau, a, o ni mea na faufau lelei. Lea la ua tulai mai le tali, ia lea la ua faaoaoai mai e le Faamasinoga. E leai se isi upu e mauina le upu lea aoai, ua faatonu, a, ua faatonu mai le Faamasinoga ia le tatou Palemene se mata mataga ma asiasi ae faatonu mai e le isi, le isi vae ia le isi vae, a, po o le isi ulu le isi ulu ia, ia galuega e fai. Ia lea ua o atu latou fai le galuega a le Faamasinoga. O le galuega lea a le Faamasinoga, lea la ua toe faasao mai le Faamasinoga. Ioe, e, e, e le faapea ua tautala sao mai le Faamasinoga, a o le uiga lena. Lea ua, ua, ua aoai mai le Faamasinoga ia le, le tatou Palemene, talu ai le tatou Fofoga Fetalai. Lea na saunoa le Fofoga Fetalai, ou te malamalama i au galuega. O le a la le uiga o le upu lea malamalama i au galuega? Malamalama i au galuega, lea e faatonu atu oe e le, e le Faamasinoga. O le a? E te le o malamalama i au galuega. Ou te, ou te iloa la e malamalama lelei lava le, le Fofoga Fetalai i ana galuega fai. Aua o le Fofoga Fetalai foi ia o le loia. Ia, a o le mea ua tupu, leaga la e i ai ia, ia le papamaa la e faafeagai tonu lava ma fofoga o le Fofoga Fetalai. A tau fai mai ana faaiuga, a la ua gego atu lalo ia Laauli i ai i le Fofoga. O i la lea e pei e palaai agai i ai ia le, ia le, ia faaiuga a le Fofoga Fetalai ma, ma iloa atili atu ai lona faaauau. Ia, ua talo, talofa ia te ia ia ua faatoa, ua, ua, ua agia foi i luga ma alu foi i talaave se Fofoga Fetalai faaauau. Ia, ae ia te au ia, sa tatau lava ona tumalosi ia ia i lana galuega e fai, lana, lana ia ia galuega i lona ia, i le taitaiga mai le Agaga Paia o le Atua, ia faatasi ai ma lona tofi la i ai. O i la Atanoa ua ou loa ai, ua ou manatua ai lea, valaau mai Samoa ia Laukoko, a, Laukoko, ia, o le toeaina lea ua vaivai, o le a maliu ia le toeaina, a. Alu loa lea o Laukoko, Laukoko la, toa tuu lava lana sapelu i tua o le, i tua o le pusa foi lea, ia ae sau loa Laukoko ona o faamanuiaga ua avatu, togi atu i inei le pasese. Sau loa Laukoko maua lelei lana galuega, faigaluega ai lava lea ma tausi le toeaina, tausi le aiga. Ia alu loa lea o Laukoko i o i le pule, ia, i le pule, e Laukoko, e i ai se mea e te finagalo ai? Ia fai mai loa lea o Laukoko i le pule, oh Samoa call, my father very very weak. O le tulaga, o le tulaga lena lea ua i ai ia tatou Atanoa. Tua tele le au weak. O le tulaga ia, ua upu tuusao lava Atanoa lea ua tatou talatalanoa. O le tele ia o le mataupu lea tatou te talatalanoa ai foi ma tatou faasoa faatasi ma le tatou au tusitusi i lenei taeao. O le, o le tulaga lea ua tulai mai ai, ua matua toilalo lava le tatou Malo. Ioe, o le toilalo a le Fofoga Fetalai, o le toilalo foi lena o le tatou Malo i le case lea. Aua o le case nei, ua leva na, na, na taumafai mai ai ia Laauli i le case lea, aua o mea ia, le tatou vaavaai ai i ni mea faapea ua fatu. Tatou vaavaai ai i mea uma ia na faia e Laauli. Lea la ua tou vaavaai nei, Ua matua faiaina lava le tatou Malo i mea ia tau pulepule. Ia na lalau e Laauli ma fai ona saunoaga malolosi i totonu, ma tuiaia ia, ia, ia Tuilaepa ma Fina ma Lealailepule o tagata solitulafono. Solitulafono e faafefea ona, ona Fina ona talosaga mai ia, na avatu le tuualalo a Fonotoe i o i le Fofoga Fetalai, maimau le manaia o upu. Maimau le manaia o upu o le faamagalo. Ioe, ua e faamagalo. Ia, ae se manu la ana faapea la e moni lou faamagalo, ua saofai la i i Tuilaepa ma Lealailepule. Ioe, upu o le faamagalo. Ma mo le tagata o le, o le alofa, o le faamagalo, o mea na, o le meaalofa na a le Atua i le tagata, o le loto faamagalo. Ioe, e tatau ona e tagi i le Atua e aumai ia te oe le loto faamagalo. Le a la ua fai upu? Ioe, ae oso mai Laauli, tulai mai Laauli ma faaupuga na, faafefea a, ona o tagata nei o tagata, faalua na lafo e Laauli upu nei solitulafono nei ia Tuilaepa ma, ia, a lea sau le, le iuga, leai se mea. Na sau le iuga muamua, leai se faasalaga, ae toe sau le iuga nei, toe aoai mai le faamasinoga. E tatau lava ona molia Laauli, faatasi ia ma le, ma le Fofoga Fetalai, latou ia, ia ma le Sui Palemia, latou ia lea ua toe o toe le, toe fai le mea lea. Ioe, ia, pei o le tulaga lena. O le isi mea fou lea ua faalogo ai Atatanoa, faalogo atu i se aufai news ia ma le aufai media, se ua tele tatou faamasinoga ua alu ai tupe tetele, ae agai i luma tatou, agai i luma. Sole, se omai e, e le faapena le, aua le o lu'i ua tae le maka na ala i au ma agao loa toe, leai, omai pea, omai pea se i faamanino lelei aua o le faamasinoga, lea na amata mai ai nei mea uma, o ai? O le FAST i le faamasinoga. O le FAST lava le faamasinoga, lea la ua soli faavae ai tatou, toe soli tulafono, ua malepe ai le tatou faavae. Ia o le FAST, o le a la le mea o le a toe sosola ai? Aua le sosola mo faafitauli, omai e face le sao o mea nei. Ia lea la ua tatou vaai, tatou patipati fiafia, le tatou seleni lea na alu a tatanoa, ua tatou a o faatasi uma lava ia sapota o le HRPP, ia tatou te tutū faatasi ia toe sao le faavae o le tatou atunuu. Ia lea la, tasi lea vaega o le faavae lea ua aumai totonu, lea ua sao. E leai se mea faapea e tupu, ia lea ua tupu. Ia lea la tatou vaai, ia o le tatou seleni lea tatou te naunau i le tatou lulu, ia ana faapea la a tatanoa na fai foi nei e tatou loia, a, ia e le faapea ou te vaai alalo i tatou loia pe faatauagavale i tatou loia. Tusa ua dominate e Satiu ma lana vaega ia tatou loia. O le tu atu o le loia o si o tatou atunuu i totonu, ia vaega foi ia le afioga ia Aumua ma le susuga ia Ainuu po o Fuimaono, o le tutū atu o nai loia o si o tatou atunuu, e le, pei e le ilikaka ai ia, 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 ia le vaega lea. Pei e foliga mai e pei e tu mai loa tatou loia po o loia o le HRPP, ia ae vaai la i le manaia o le omai o loia mai fafo. A tatanoa, ua omai nei loia mai fafo, ua tilotilo atu i le faamasinoga, a, ia o tama la ia e le, e le, ia le mea lena la ua tupu. Ua alu wefe pei ona e faamatalaina le faamatalaina e le loia a le QC i le aso o le faamasinoga, matuai aumai lelei ai lava le aganuu faa-Samoa ma tulaga uma lava o le masani ai Samoa, a aumai uma e le loia lea. Lea la lea ua, aua ana, pe o a na mea pe a faapea e avatu e loia tatou, i le tatou loia lea i inei, tatou barrister lea i ai i le taimi nei, ia Fina le Afioga ia Aumua ma, a avatu foi, e tiga na iloa o la e sao, ia ae le, ae manaia la le avatu e tama ia i fafo, tama sasao. Ia lea la faatoa tatou vaai ai nei i se mea matautia, i upu lafolafola, ia, faatalitali pe faapea ia amio. Ioe, e pule lava le Palemene po o le a le taimi e, ia o le a la le mea e tupu i le Palemene? O fea la ua i ai le tatou Palemene lea ua faasao mai e le Faamasinoga? Ia, soia le faamaualuga. Tulaga la na ua uefe le tatou taumafaiga. Ou te matuai faafetai i tama ma tina matutua sa lafo seleni uma, ia lea ua tatou vaai i le aoga. E ui ina taugata tatou loia mai fafo, a o le pau lea o le avanoa tatou te sulufaga i ai, ni loia ata mamai a le lalolagi e omai i totonu leaga ua matuai tele le faaituau i le taimi nei i Samoa. A Tanoa? Ia, tulaga tonu lena Toleafoa foi ma i lenei taeao. E taua lava ia te au foi le saunoaga a Peter Lithgow, le loia lea mai fafo lea e te saunoa ai nei i le taeao a Toleafoa. Ona. iloa le manaia o le faaupuga la lea na fai e soli faavae, toe soli tulafono ia le faaiuga lea ua fai ia Tuilaepa ma Lealailepule. A, ia au lava ia, o le manaia o le toe aumai o le faaupuga lena se i toe faapupula mai ai i totonu o le faamasinoga a le tatou atunuu. E i ai lava mea foi lele matua maoti lava e soli faavae ma soli tulafono. A, na fanu la atonu ai e tau feoloolo ai la le le a foi le le faaiuga lea na fai foi le le Komiti o Amio Taualoa a le Palemene. A, aua na matua matala mai lava le le afioga ia ia le Susuga ia Peter Lefkow, e soli faavae toe soli tulafono le mea a le Palemene lea na fai. A, lea la ua tatou vaai nei la i ai i le faaiuga la lea ua fai. A, o le faaiuga tonu lava la lena sa tatau ona i ai. A, sa tatau ona i ai le faaiuga lena ina ua avatu le mataupu lea ona faapea leai la, e soli faavae toe soli tulafono i lalo o le Tulafono Faavae a Samoa. A, ia, a ou te lagona foi, ia, ia te lagona foi ia te au ia, ia ona o la e, e a foi e naunau, ia prove le point. Ia prove le point faapea, o Tuilaepa e a foi e ua soli tulafono, o Lealailepule ua soli tulafono, ma e tatau ona faatino ia se faasalaga o tagata soli tulafono. A, ia, a la e, la e o le tagata Ua leva na i ai le tamaloa lea o Peter Lithgow i totonu o le o faiga upu o le Malo o Samoa, a. Ia lea foi la sa tautala ia i ai i le aso lea i le soli faavae ma le soli tulafono o le faaiuga a le Palemene a Samoa lea na fai, faasaga ia Tuilaepa ma Lealailepule, a. E ou te lagona aua e, you know, every now and then, e tatau lava ona toe faamanatu mai i tagata o lo o taitaia le tatou atunuu. O lo o i ai le Tulafono Faavae, o le faauigaina o le Tulafono Faavae e fai mai e soli faavae toe soli tulafono. A, atonu o se faaiuga lelei lena lea ua agai i ai le faaiuga a le Afioga foi ia Satiu, ia o le Susuga foi ia Vui, ia ma le ma le Matafaoimalo, a, lea sa i ai i le i le a foi i le iloiloga lea, ia ma lea na aumai ai, aua e le i auai atu le Afioga i le i le i le Faamasino Sili ia ma le Susuga foi ia Vui, ia ai na i ai si alaua foi tuatuagia, ia a o le Afioga o le Susuga ia Tafaomalo lea na aumaia le faaiuga i le aso ananafi, ma o se faaiuga lelei ma le talafeagai, o se faaiuga tonu foi le faaiuga lea na fai e le Faamasino i le e le Faamasinoga ia i le aso ananafi. Ae o le pei o le tulaga lena foi lele a e aua le tuu le mea foi lele o le naunau a taui ma sui a naunau e taui ma sui a a o le naunau ia filemu le tatou atunuu ma le naunau e fai faaiuga tonu. Ia lea la ua tali le Atua. A, o le tali lava lea a le Atua, o le, o le faaiuga tonu lena ma le faaiuga sao. A, lea na faataatia mai e le Faamasinoga Maualuga a le tatou atunuu i le aso ananafi. A, e leai ni mea foi lele, e leai ni mea foi lele faapei o ni mea e, e aofia mai ai ma ni mea faaalatua, pe o ni mea foi lele faaauau. A, lea na sau lava le, le a foi le, le faaiuga a le Faamasinoga, ia o le tulaga lena e tatau ona i ai, o le exonerate loa o ai foi o Tuilaepa ia ma Lealailepule, ae toe foi, aua o le galuega lena lea na filifili mai ai e lona itumalo, a, e omai e sui ia, ia tagata o le itumalo i totonu o le Palemene, a ua le fair tele la, ia Mati, Iuni, o Me, Iuni, Iulai, a, Aukuso, ia lona uiga, Setema, Oketopa, ua Oketopa lea faatoa ai le fono, a. Lea la e lima i ai tausaga e le, e leai se gagana e le faagaganaina i se sui o le itumalo o Lepa ia ma le itumalo Faleata 3 i tulaga pei ona fai ai faaiuga ia a le Palemene. Pei o se, o le tau maitau atu lena i ai Toleafoa i le mataupu na tupu ananafi. Ia, o le mea sili, ia, faafetai lea ua toe foi ia Taitai o le Itu Agai, ia lea ua atoa le Palemene, lea ua atoa ai le Palemene. Aua e fai lava talanoaga foi ae e leai se aoga, o le e le o, e le o, e le o i ai uma sui o le Palemene e fai taofi ma fai manatu i mataupu e talanoaina i totonu o le Palemene a le tatou atunuu, Toleafoa Maanu. I, ia, tasi na mea, o le isi la fesili pe, pe toe totogi uma mai taimi ia na suspend ai le, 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 le afioga le, le afioga i le Taitai Sili ma le Fetalaiga ia Lealailepule. O le a lou silafia i ai Atatanoa Tesa? E manatua foi le faaiuga lea na fai lea na faamalolo le tumau ai, e leai ma ni totogi. I, A, i. e faamalolo e leai se totogi. Ia, ou te le iloa la i ai pe mafai ona toe foi i tua le, le afioga i le Fofoga Fetalai i le faaiuga na faia. A, pe mafai ona toe agai i tua foi lele toe amata mai ai, ia po o le mea. Ia o le a tatou alu ai loa faapea, leai se totogi leaga la ua uma ona fai ia le, ia le a foi ia le, ia le a foi le, le faaiuga a le pale, le a foi le faaiuga a le Palemene. Atanoa. Ia, tulaga, ia. O lau au foi ia iloa i ai, e soli tulafono, soli faavae foi na faaiuga o le faamalolo e leai ni totogi. E o so o se, so o se atunuu lava e te faigaluega ai, e te faamalolo ona ua i ai se tuuaiga ua le talafeagai, ae se i fai ona suesuega, pe moni pe le, pe le moni ae se i tulisao oe. Ia, ae te totogi lava, e te malolo le tumau, ae totogi lava oe leaga na e te faigaluega. Afai foi la o le a le totogia mai le Afioga i le Taitai Sili ma Leala mai le taimi na malolo ai, kasi foi lena faamasinoga. O le mea lea, le mamalu o le atunuu, ia, toaga e faatau le tatou pepa o le lulu ma le, e tatou te finauina le amiotonu, amiotonu. Fai le mea tonu. Ae tago la e tuu ifo ia te oe lea e te faafogafoga mai, pe afai o oe e le malolo ae le totogia e fetaui, o le tali e leai. O le mea lea, toaga faatau tatou pepa lulu, kasi foi lena faamasinoga pe a le totogia le ala ma leaga o le e soli faavae, soli tulafono. Ia o le loia lena mai Ausetalia. O le mea te musu ai a Tatanoa, o le mea te musu ai i le mea lea e saunoa ai Nu'u, a, i le iloa pe, pe o la e totogi a o lea la tatou talanoa se totogi. Leai, leaga lea na agia mai ai i luga. Leai, se avatu pea le uiga. O le uiga o lau faamatalaga, o lea ua malo ia Tuilaepa ma Lealailepule. E, e, o le common sense lava ia, a e malo, e toe store atoa lava mea ia na aveesea ma oe. O le saoga o le mea i sau faanuminaga. Ia, e aoga foi le tatou faapaō atu e faalogologo mai ai, e, o lea foi toe tau sauni e ave i le faamasinoga pe a le totogia. Afai lea ua manino e le o malamalama i ana galuega la e fai. Lea ua tatou faalogo uma la e fai mai le Fofoga Fetalai, ou te malamalama i au galuega. E sao ai la le faitauga o tupe a le isi alii na la, ia, faitau ifo loa na o siliva, mo sene, taimi foi e i ai sene. Faapea mai loa lea o le toeaina, ave ma oe le $335 ma lou falo atu i fafo, na o nei lava tai 5 sene la e Tusa la le uiga le mea lea e te taumafai e faaleo atu, a, o le Fofoga Fetalai, o lea na fai mai, ou te malamalama i au galuega, ou te malamalama i au galuega. Ia, a na faapea lea e te malamalama i au galuega, o le a la le tali o le Faamasinoga? Ia lea ua faamatala mai e le Faamasinoga au galuega, e te le o malamalama i au galuega. Lona uiga la, o le tasi lea mea. O la ia te au lava ia a faapea e te suspend ona o se tulaga foi lale, ae a faamaonia lea e te sao, ia e toe store atoa, ai foi la toe o i le Faamasinoga toe tau mai e le Faamasinoga lena mea. O le mea ia e fai mai le Afioga ia Papa Stui, faaaoga le tamai mea paepae lea le ulu. Ia, ia te au ia, le fautuaga foi mo le Afioga i le Fofoga Fetalai, a si o tatou Palemene, ia, e avatu foi se tuualalo, manaia foi le faaaoga loa o lou oe ia atamai sa aoaoina ai oe, faatautaia ai la oe ia galuega mo nai nei tausaga o totoe. E i ai foi ia futia ua alu po o se sasi ua tuanai, ia, faatafea atu i le mea lea na lele i ai ia le moa a le a le isi fafine mai o Faasaleleaga, lele i o i Kelagi, ia, faatafea atu lava ma faalele atu nā mea uma i Kelagi, ia, ae toe fotuai ma fai lelei la oe ia galuega, ia, aua le tauleleia o oe ia mo le lumanai ma lou aiga, ia faapena foi ma si ou fanau. Toleafoa ma Atatanoa. A le saunoa mai Atanoa, ou te le ioe i le tulaga lena Ainu. Ou te manao e faamavae. Faamavae le tatou Fofoga Fetalai. Ioe, ua tatau ona faamavae, le gata i le faamaasiasiga o le o le Palemene, a, o lea na mafua nei mea uma o faalogo faapea mai, e le o au a le Palemene. A, le taimi lea na vevesi ai, a, o le iuga a le Palemene. Ioe, a o ia e pule. Mataulia la a talatalanoa so se le tulaga le tatou masaniga faapea o o oe o le Palemia, a, ae te i mai ane ua faaletonu ia ia seleni e mafua mai i le i le i le i lou Minisita o Tupe, a. Ia, o le a le mea e tupu? Okomeki lava ia le Palemia na faaletonu i le tulaga lena. E faapena foi le tatou Palemene. Afai o ai lava sui o le Palemene na aafia nei, okomeki lava le tuuaiga i le Fofoga Fetalai. A, o ia lea e i ai le mea lea ua tupu nei i le Faamasinoga lea, o le Fofoga Fetalai, aua o ia e pule. O lana vaaiga, o lana tausi vaatele e vaai lelei i le totonu o le Palemene. O le a la le mea lea ua tulai mai nei? Lea la ua ave ave le mea ae fai mai, e te leai se eseesega ma le mea foi lea, a faapea o le Minisita o Tupe ae faaletonu le Minisita o Tupe, ona sau loa la lea o le fina le, leai, o le Palemia e tatau ona i ai i lalo o lana, lana vaega. A, e faapena foi le, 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 le Palemene. A faaletonu le, le sui o le Palemene, lea ua tatou vaai nei, o le sui Palemia lea na avea le case i totonu, o le sui Palemia. A, ae maualuga ai le Fofoga Fetalai, o le Sui Palemia lea na avatu i totonu. Lea la ua faia le mea lea na ave i totonu. Lea la ua ave nei avatu i lau vaega lea o discuss mai faatea ia, la ua ave i le Faamasinoga. A sau loa le iuga a le Faamasinoga e sese le Palemene, o ai e tuaia? O le Fofoga Fetalai. E tatau lava loa ona faamavae le Fofoga Fetalai. E sili le faamavae i lo le toe atu o le Vaega Faaupufai lea e toe ave se lui. Ioe. I le taimi lenei, ua tele mea ua fai i le tatou Fofoga Fetalai, ua matuai afaina ai le tatou Palemene. Ia, ia te au lava ia, ana o au o le Fofoga Fetalai, ua ou faamavae. Aua ou te nofo atu fua o au o ai. Ia, pei o le tulaga lena a talatalanoa, ua tatau ona faamavae le tatou Fofoga Fetalai. Ia. Ia, o lea ua toatele foi le matou au tusitusi ua lagolagoina lou finagalo Toleafoa. Fai, fai mai ia Leati, ia Leati Sila T Malata, Sao lelei Toleafoa, avatu se isi tagata e iloa, e iloa fai le fofoga. Aumai se isi tatou Fofoga Fetalai. Soia kou te leaga faapena. Ou te le iloa po o fea o i ai le isi le Sui Fofoga Fetalai. Ua ou te faalogo i ai le isi Fofoga Fetalai o la e gasegase. Aumai ni Fofoga Fetalai e malolosi. Ioe, e tatau, e tatau leaga, leaga ua tele le faaituau a le Fofoga Fetalai a tatou lea i inei. E tatau lava ona faamavae le tatou Fofoga Fetalai lea i inei. E le faapea e feau se tala a Toleafoa e leai ni mau e lagolago ai. E tele mau, lea foi na fai le faatautoga muamua, lea foi na order mai foi e le Faamasinoga le Fofoga Fetalai lea a tatou, a, faatauto nei lava i le vave e vave ai. Lea foi na fai le mea lea ia, foi lea le Tina. Le, ia Tina, ia, ia Aliimalemanu, faatauto, a, ia, fai le mea lea. Ia, a lea foi ua fai le mea lea ia Tuilaepa ma Lealailepule, faatolu o lea, a, o le Fofoga Fetalai lava lea a tatou. E tatau lava, ta te ofo foi ita a talatalanoa. Ua tatau ona faamavae. Ioe. Afai foi o la e mai le isi Fofoga Fetalai, faamavae uma. Ioe, i luga o le condition o la e mai. Faamavae uma. Ae mai ni Fofoga Fetalai e le faaituau, e faia le fono a le atunuu. O ai la e te lua finagalo i ai? Komoretu? A faapea, a faapea o Komorino, na tatou o komokomo ai lava. E leai, ou te le lagolagoina foi ia lena nuu. Se i uma ona ou tau atu lea Fofoga Fetalai e te manao ai, ia saunoa mai. Faafetai lava Toleafoa ma Nuu. Sa i ai lava lou taofi maualuga e a foi o lea e i ai i i le, le, le susuga ia Laauli. A, o Laauli, ua leva ona, sa, sa Fofoga Fetalai i le vaitaimi a o i ai i lalo o le Vaega Faaupufai a le HRPP. Na ou faapea la, e leai la a faapea o le a tofi, lea la a tofi ia se, se Fofoga Fetalai a le, a le a foi a le Palemene, a, e le Vaega Faaupufai a le FAST. Ia, o le taitaiga o lena, po o ai lava le sui faipule o le a tofia, e tatau la ona tailalo le taitaiga ma fesili i le afioga foi lea a le Susuga ia Laauli. A, i lau na maitau i ai, aua o le tulaga e tatau ona i ai, a, a faapea o oe lea na e, na e Fofoga Fetalai po o le a lava se isi tofiga, A i ai la le tagata e alu atu e sui oe, a, ia ona e, ona e aoao lelei lea. O mea lelei uma e tatau ona aoao i ai ia, ia foi ia, ia Papalii. A o le tulaga la lea ua faaletonu mai, ia lea ua faafia ona, ona faatonu e le faamalosi e le Faamasinoga ia le, ia le, ia le Fofoga Fetalai. A, ia ona ou faapea loa lea, oi, ua leai la se aoga foi lea sa i lou manatu, o le afioga, o le susuga ia Laauli, o ia lena na te faatonutonuina foi folau le galuega a le susuga ia Papalii. Ia, a o le mea la ua tulai mai nei, ia na o le faafia lava ona faaletonu ia, ia faamasinoga ia e fai nei, a, ma toe faatonu atu e le faamasinoga ia Papalii i le mea e tatau ona fai. O lona uiga lava na ou faapea lea, o lona uiga la, e leai lava la se galuega a Laauli o lo o fai ia Papalii, a, i le vaega lenei, aua ia au a ia, ana faapea foi lele e a foi e, e, e fetuunai lelei ia tofiga ma tiute o le, o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi, o le avanoa lelei lava lea e mafai foi ona avatu ai e Laauli ia Papalii ia le, ia, i le, le, le faatautaia o lana galuega o le Fofoga Fetalai o le Maota. Pei la lea ou te fai atu ai au ia, lona uiga, e leai se galuega o faia mo Papalii. I o se, o, o lau la matau i ai i le taimi lenei a Toleafoa i le, i le vaega o lo o tulai mai. O le mea moni a Fainale a Tatanua, faafetai a. O le mea tonu a na na faaletonu le tatou Fofoga Fetalai ona o la e aoao atu e Laauli. Ua tatou iloa ua lausilafia Laauli i le fai o folafolaga pepelo. Ia, o le mea tonu lava lena lea e faaletonu ai le tatou Fofoga Fetalai, a, ona o lea e aoao le tagata e sili ona pepelo ana folafolaga e fai i le mamalu o le atunuu. E faapefea la ta talanoa na aoao atu se tagata, oh, sure, a faapea o se tagata pepelo e sau aoai, sorry, lona uiga ua ou pepelo atu foi ma au. O le tulaga ia e le, e le make sense ia te au. E sao le saunoaga a Tatanoa, ae e, ou te le, te le talitonu, ou te, o le mea lena o lea e faaletonu ai le tatou Fofoga Fetalai, pe a faapea o le tulaga lena. Aua o lea na tatou maua lelei i saunoaga a le Taitai Sili, E maua atu lava ia Laauli la e gego i o le Fofoga Fetalai. Aua. Ioe. O la foi e gego e tilotilo mai foi le Fofoga Fetalai. A, ia masalo ana faapea e kukula ma kioaka foi gali. A, ae faalavelave la, la e maua lelei atu lava. A faapea la o Laauli la lea na te aoaoina le tatou Fofoga Fetalai, ia leitioa a faaletonu le mea. A, ia o au ia, i lau lau lava vaai faale-mafaufau, ua tatau ona faamavae le tatou Fofoga Fetalai. E le gata i lea, mataulia foi le tatou Fofoga Fetalai e le i e le i, e le i faamanuia ai le Ao o le Malo, a, tatou Fofoga Fetalai sa, sa ese le tagata lea na, lea na, lea na faia lana tautoga, a, ia pei o, oi, pei o, pei o le loia lea o, le Ofisa Loia lea na faia le, Brenda. ia na, lea na faia le, le tautoga si toeaina. Ia, ua sau loa ia le toeaina lea whakaukō uma ma, ma, ma le vaega o le FAST, ia le le o sese uma ai la le mea lena, a, aua o le, o le, o le, o, o, o le faakaukaoga lea na sau ai, lea na i ai le Ao o le Malo, a, lea ua, e laki le HRPP, e laki, ia, o lea la ta te vaai nei, a le toe faasaoa le amataga o le Faavae, e le toe sao se mea. Mea foi lena la e o le manuia ai a tatou mea e fai. Ia, o le tulaga lena, e tatau ona faamavae ia le tatou Fofoga Fetalai i pe a tusa ai ma mea uma nei. Ia. E leai, a, pe toe faamanatu foi lea. Mataulia foi leaga lea na saunoa a ia Laauli i lana faamatalaga i lana lauga i totonu o le Palemene. Sasiga! Ia, lea ua fai le mea tou te finagalo i ai. Lea ua tulai mai le Tamaitai Palemia. Lea ua outou finagalo i le Fofoga Fetalai, lea ua tulai. O le mafuaaga la lena. A le mafuaaga lea e avatu ai le mau lea e fai atu nei. A, a, tatau ona faamavae e le isi Fofoga Fetalai whina le la, o le Fofoga Fetalai e pei o lea e te saunoa ai Lu, o le mea tonu lava le saunoa ai le mea So ia kou ke leaga faapena. Ioe, e le faapea e tulua nuu ma le Fofoga Fetalai na. Talitonu foi ia e aoga ia, ia futia, e aoga foi ia futia e toe aoaoina ai foi ma toe faatuputeleina ai foi le galuega ia faa-Fofoga Fetalai i le Fofoga Fetalai. Ia, ae afai lava ua, ua ui le mai, ia o le a le tatou mea e mafai? Na o le tatou tatalo pea i le Atua ina ia auai le filemu o le Atua i totonu o le tatou Malo o Samoa, amata mai i le Tamaitai Palemia, ia, ma seia oo ifo i lana Kapeneta, ia aveese ia Satani. O lea lava ua tou manumalo ma faaopoopo Satani, ae aumai ia le finagalo o le Atua e maua ai le filemu, aua leaga e sau i luga i mauga le manuia. Afai la e faaletonu mai luga i Tamaitai Palemia faapea foi Minisita, ia ma sui usufono o le la itu, o le a la le mea o le a maua e le Malo o Samoa? O fea la o le a avatu ai manuia o le Malo o Samoa? Ia, pau le mea o le tatalo faatauanau foi, auauna totofi a le Atua, le va tootoo ma le Atua, ia a o le faalavelave foi, e ku vaelua foi auauna totofi a le Atua. Ia ua le iloa la e le mamalu o Samoa po o le a le tulaga, ia ae tatou tatalo leoleoa ia le tagata ia, e le po le silafaga a le Atua i le tatalo faatauanau, manuia si a tatou atunuu o Samoa. Iloa po o lau tatalo ma le matou tatalo, ia o le a tafa ai le finagalo i le gasegase a Malo o lo o feagai ai pea. A o le sailiga ia o le amiotonu mai le Atua, e tatau lava ona faasao mea sese, aua tatou te faatamala i le faasaoina o mea sese lau Afioga i le Ataatanoa. Ona o le tatou taimi, ia e avatu le avanoa e foi ni tatou tala fou po ua lelei lau computer ma tatou taumavae ai foi mo lenei aso. Ae le sau tala fou se i faaleo atu lava sina tamai mea lea Ataatanoa Tesa. Ia, fai mai se tasi o paaga, ia, aemaise foi o tulatoa o le mafutaga o le Maota o Samoa, Viiga o le Atua. Ia, faapea mai ia lana saunoaga, ia, o le Fofoga Fetalai muamua lea na ta lana fua e lauga i luga o le nofoa o Laauli. Ma e le i ai le faamaualuga. A, ia, lea la la ua ua maua atu nei, ia, pei foliga la, afai la o Laauli na aoaoina ia le Fofoga Fetalai lea o tatou, ia ua tatau uma ona faamavae uma laua ma Laauli. Faamavae uma Laauli ma le Fofoga Fetalai, ona o lea ua faalumaluma ai le tatou atunuu ma le tatou Palemene. Ia, ae manuia tala fou a Tatanoa Tesa. Ia, ok, faafetai lava Toleafoa. Ia, o tatou tala fou o lenei foi aso Tofi 31 o Aokuso 2022, auina atu lagolago malosi mai e le Native Events and Heritage ia ma le Town Area Services i Vaitele ma Saleufi i le Sanalele Complex. Numera o le telefoni o le 2487 2487 po o le 768 0884. O le imeli hjfaaolotoi@gmail.com. Le pisinisi lena ia o lo o faatautaia e le susuga ia Tuilaepa ma le faletua ia Catherine Faaolotoi. Ia, e faatalofa atu foi i le susuga ia Miti Edwards, ia ma le au lagolago uma lava a le Blue Hearts i Melepone i Ausetalia i luga o le tatou polokalame lenei, ia ma le Maota o Viiga i le afiafi po o le po o le Aso Sa. Tala fou o lenei taeao. O le aoauli ananafi na faaleaogaina ai e le Faamasinoga Maualuga le faamalolo le tumauina o le Taitai o le Itu Agai Tuilaepa Sailele Malielegaoi ma le Failautusi o le Vaega Faaupufai Puipuia Aia Tatau a Tagata Lealailepule Rimoni Aiafi mai mai le mai le auai atu i fonotaga ma tauaofiaga a le Palemene a Samoa. I se faaiuga mai se tasi o Faamasino o le Faamasinoga Maualuga, Tafaoimalo Tuala Warren, e fai ai ma sui o le Faamasino Sili Satiu Simative Perese ma le Afioga ia Vui Clarence Nelson. O Tuilaepa ma Lealailepule na faatea le tumauina mai le Palemene i se fautuaga mai le Komiti o Amio Taualoa a le Palemene mai le aso 24 o le masina o Me 2022. I le aumaia o le faaiuga tafaoimalo na ia faapea mai ai o le a o le faamalolo le tumauina o sui faipule nei e toalua ua le tusa ai ma le amanaiaina o ala aiatatau faaletagata e pei ona masani ai. Na fautuaina foi e le Tamaitai Faamasino e onomea ma tatau le toe asia e le Palemene a Samoa lana faaiuga e faatea ai le tumau Tuilaepa ma Lealailepule. E faamalolo le tumauina Tuilaepa ma Lealailepule le sa e sa ave lenei mataupu mo se faaiuga a le Faamasinoga. O le finau a le loia QC a Tuilaepa Malala i le Pule, le susuga ia Peter Lisco, na ia taua ai o le faaiuga a le Palemene e faamalolo le tumau Tuilaepa ma Lealailepule soli faavae ma soli tulafono. Ma le isi foi manatu na faatea ai le faatuatua i le Atua Samoa e faapea e le i faatoese sui faipule na tulai i le loia a le FAST Au Ming Leng Wai. Na tau i le faamasinoga pe na tulai ai ia le loia a le Vaega Faaupufai a le HRPP Au Mua Ming Leng Wai na taua ai i le faamasinoga o le faatoesega a Tuilaepa ma Lealailepule na faia e Lealailepule i le Palemene i le aso 24 o Me i le 2021 ma o loo i totonu o le Hansard. O le maea ai o lea faaiuga sa fai ai se faafetai faalauaitele a le susuga Tuilaepa i le Faamasino Sili ma le vasega o Faamasino, le Tamaitai Palemia ma le aulagolago uma a le HRPP i Samoa nei i Samoa nei. O le a malaga atu ia le afioga i le Taitai o le Itu Agai mo sana faigamalaga faale-Malo i le aso Tofi o a taeao lea. O le o loo talia nei e se alii fai pisinisi mai Saina ae ua faaipoipo atu i se tamaitai Samoa se faaiuga a le Faamasinoga Faaitumalo i Mulinuu i le mataupu o loo suesueina ai lea alii i lona taumafai lea e auina atu i Saina po o Asia se pusa oloa e 20 futu e faatau ai. O lea pusa oloa e tumu lelei lava i figota e a i ai ia sea o mamao ma fugafuga. A faatauina ia lenei pusa oloa i atunuu i fafo e maua ai se tupe e 3.6 miliona tālā Amerika pe a faatauina ai. O loo talia e lea fai pisinisi ia le se faaiuga a le Matagaluega o le Tiute ia pe talia le talosaga e faaitiitia ai lana sala e 50,000 tālā ma avatu i ai i le Matagaluega. Na ave foi le alii fai pisinisi se tino e tupe e 5,000 tālā e tau finauina ai i se faamama-avega mo ia i le tau o le tiute e ave ia oloa e faatauina i fafo. I totonu o le 3 tausaga ae ua tulai mai pea figota ia mai Samoa o loo taumafai tagata fai pisinisi mai Saina e faatau atu i atunuu i fafo ma Asia ma se tau e maoae ae matau atu i faasalaga mo nei tagata fai pisinisi mai Saina o le matuai itiiti lava o faasalaga e tuu i ai. O figota nei o le mamao o le sea ma le fugafuga o ni figota e maoi o tagata Asia ma e tele se tupe latou te faaaluina e faatau ai. O le aso 12 o Setema a le tausaga nei o le a toe fofogaina ai le Faamasinoga i Mulinuu le tali a leoleo i le talosaga a le kamupani o le Internet Samoa e toe faaui i tua sana tagi i se tagata faigaluega o loo masalomia i le toesea o se seleni pe tusa ma le 50,000 tālā na gaoia e se tagata mai lea fale faigaluega. A o faagasolo taualumaga o lea mataupu.